Opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Eso! Feliz, feliz, feliz. Feliz noche, rumana. Feliz noche aqui na Holanda. Um bom tarde na nos duche na Corsão. Bom venir um dia mais. Um dia domingo bendicionado. Tempo programa. Palavra não me está hopi, pero palavra me está clara. Danki pa boso sintonia. Boso do nos ruimte pa nos por tende den boso cas. Awe trobe cu un programa sumamente interesante y cayente. Awe nos lo tin un conocido comentarista, periodista, Etienne Rosario. Y mas laat nos lo tin um, lider di par, señor Quincy Girigori. Ta bon pa bisa shonan ku um, e programa awe lo ta sumamente interesante. Prepara bo san kos di bebe nan, koffie, te, wak, ami sta awa, paso weer a bira meneer poko friu. Dus prepara bo san kos nan caliente, pa bo san sinta tranquil y escucha e programa awe ku lo bira sumamente interesante. Ya mi mi colega y amigo Angel Petronilio llega. Wari, wau, bo la cambia den otro cambia futa koe. Mi se acaba fo. Mi ta primi drenta, bo ta primi saca. Sí, hombre, mi ta mi ta primi la Un feliz tarde na Kòrsou, un feliz noche aki na Hulanda. Nos a abri riba un un acontecimiento di siman awe den forma di montuno. Bisti kason. Sí, hombre. Hopi great. No, un tremendo programa awe ku nos invitadonan. Un te kaba huntu ku nos pa nos analisá akontesimentunan di siman. Mi introdusí e mesora. Señor Etienne Rosario. Amo, kara ta yong, amo. Angel, Harry, voluntari. Wa, a mi ta, mi ta kere doli ku mi ta bon i mei, kara ta mustra yong snigi, bon mane? Sí, bota, bota kurason na lugá, trankil, Tushi, nada di korda. Etienne, bo ta ku penshun, toch? Bo sa no, de facto mi ta voor vroeg pensioen, den sentido di ku Vroeg pensioen, oké. Sí, mi ta wòrdu pagá dor di APC pa resto di mi bida, dus mi no di traha mas den sentido, pero mi tin un afspraak ku nan ku tur kaso di nan ku ta yega na sindikalismo, ami ta atendé nan, ke men di ami ta esun responsabel oriná nan pa e kasonan, laga nos bisa ki tur kaso di APC ku ku APFO tin ku atendé ku nele. Ok. Ke men kort gezegd, bo tin dushi bida. No, mi tin mi tin Ok, kla. un consultancy, anto mi tin un un aannemerij tambe ta move ku nele. Dus mi mi mannan ta yen huntu ku e hecho ku mi ta presidente di Holland ainda. Ok. I djasabra mi tin un programa Tribuna Popular na Radio Hoyer. Sigur, sigur. Duna les tambe, Luigi. Mi tabata val in na ICUC pa Bicho, pero entretanto Bicho mes stay back awor, pasobra antes Bicho tabata biaha hopi pa Sint Eustatius pa trabou, pero entretanto e mes stay back, dus sorry nanan. Si nan mester mi, nan sa unda pa haña mi, enton naturalmente mi ta kla pa kosa. Ok. Etienne, nos ta vale na es mesora. Ah, promé ku mi lubidá, bon pa informá bo, bo su, komo te yama? Facebook videntenan, Facebook vidente. E siguidónan. Videntenan. Bo a mi sa na, di Facebook mi no sa nada, nada, nada. Ku e invitashon a wòrdu hasi un siman, djasabra siman pasá, no Angel? Yeah. Sí, djasabra siman pasá bai invitá mi pa, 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 djis pa for the record manera nan ta bisa. Mi sa di kon mi ta bisa bo, pasobra nan lo bai komprendé despues. Sí. Etienne, laga nos kuminsá mesora e programa ku un otro un buelta e kuminsamentu, pasobra nos ta kere kuminsá di otro manera, pero a sali poko mensahe ta bai rònt ei, un discordia entre abo ku doño di un medio di komunikashon. Bo por splika nos hendenan mas o ménos ta kiko e koi ta? Bo sa e koi ta hopi, pero hopi fásil pa splika. Mi tin un programa di radio ku yama Tribuna Popular. Nos tin, huntu ku mi, nos tin dos komentarista. Mi ta pone bon kla, nan ta huntu ku mi nos ta komentarista. Nos ta komentá riba kosnan ku a sosodé. Anto hopi bia, mi tin ku bisa eerlijk, ku hopi bia e ta politik. E ta sosial, e ta finansiero, e ta ekonómiko. Tur e kosnan nos ta atendé nan. Nos ta pone nan bou di lupa. Ayera nos a papia over di anto e kon ta trata ku politikonan. Nos a hasi parti finansiero den kuminsamentu, na e di dos parti kasi na final, kon ta trata ku politikonan ku ta seg maar hopi mundu. Na mi basansa tin un par di politiko basta mundu ku ta kontra di esta kontra mi te palabra no ta na su lugar. Nan ta nan ta esta mundu ku e gobierno ku nan ta sostené. Sheldry Osepa, Gwendon Mercelina, Brombil, nan ta Nan ta, nan ta hopi mondo. A mi ta nan ta haci nan trabao manera mester ta, nan ta mondo. Nan ta haci trabao manera mester ta. Sí, dus nos tabata ta discutí e punto ei, anto nos tabata ta referí na e hecho cu e dirigentenan di e lidernan di e partidonan no tabata, sea nan no ta comprende nan of no tabata duna nan e espacio pa nan haci nan trabao. Den e kuadro ei, Alison a referí, skucha bon awor pa esnan ku ta pretendé ku nan ta skucha bon, den e kuadro ei Alison a referí na un breaking news ku a sali na un planta di televishon. Anto el a bisa e tópiko, skucha bon awor, e tópiko ku nan a atendé den e breaking news tabata ta di Sheldry ku Gwendel. Pero tabata un tópiko ku ta di tres òf ta kuater siman pasá, den sentido di ku nan a. protestá òf nan a bisa algu over di Nationkoop van Velo over di ku hendenan di MFK. Anto Alison tabata bisa e tópiko ei tabata achterhaald. Dus e no ta komprondé dikon MFK a lo a mester a touch ku e tópiko einanan. Dus de facto e no no tabata ta inhoudelijk riba e um, e um, programa conocimiento e breaking news, pero mas bien e tabata referí, si bo escucha e tape, bo ta e ta referí na Mi ta bai pone e tape. Um, Ok. Mi ta bai pone e pida ku nan a saka ei. Ora mi rato asina. Papiabu, papiabu, dan ten ku mi ta. Sí, anto ami mi hasi un un opmerking, anto mi di asina ki ta tin un durante di e kombersashon ku tabata na banda abou, tabata tin un breaking news, pasobra ku mi a komprendé ku si Trevan si Trevan Heidoorn tabata ta tòg tabata den su reservanan pa ku e maneho di minister Cijntje. Esei ta segun paranan, hendenan ka fluit nos. Anto e koi no a bin dilanti, anto e koi m'a bisa, ami lo a trat'é komo un breaking news e asuntu einana. Dus de facto nos no ta tin ni unu, ni un kritika riba ningun. Ku Wendel, ku nan ta kere, ku nan ta bai reken af ku nan ora di pone nan riba lista ku nan. Esei ta parti patras, no. Esei parti mas dilanti. Sí, e parti ta parti kaminda mi ta bisa Partido Nacional ku mi ta bisa Alison ku ami si ta kere ku Partido Nacional ta bai pone e dosnan aki riba un niet verkiesbare plaats den elekshon ku ta sigui, anto ora nan ku nan a siele, anto mi a adverti nan fen awor ku nan a siele Nan lo bai kom thuis mi pasobra nan kowa kermis. Trese bek pocos di tres siman pasa nan kue tur acumula nan hasta un breaking news anto bo ta bisa ta un cos structuralmente Pa busca e gainan aki pa Correcto. Pasobra un coma sha bieu me cu. Algun ainda grandi ainda mane e asunto bo debe libre business no ta ta bon cu bo dia pero it's not done pakico lo bo sali awor ki bo explica cu bo no ta duna conseho na partido cu bo no ta haci kico pasobra es bo liña ten bo ten nocionan Den un coy cultural. Correcto duna Pa colmo. espacio laga e cos cana Cana. e hecho no a a cambia no nacional tabata un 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 sistema cu tin 25 lider di bario. Bebe koffie cu kaneel pa riba cas. Ministro di Barrio. Juanito. Awor ki no ta existi mas ku ta bisa si un di barrio tin. Tin otro struktura. Ok, bosa, bosa, bosa como ne ku ta bai over di Partido Nacional kon nan ta deal ku nan hendenan, anto nos tabata papia over di taba e e e kos ku mi a bisa nan pa esnan ku kisas no sa kon di kultura, na Radio Hoyo ta tin un programa di Ata kote ka un kos na di kultura ku ta riba djadumingu merdia mitar di dos. Anto den e programa di kultura ei Maria Olivera Peters a bisa esaki. E muchu di esaki anto señora Maria Olivera Peters konsehero di Partido Nashonal. Anto e di no absolut laga mi kita ku e man mesora mi no ta konsehero di Partido Nashonal pasobra si mi tabata konsehero di Partido Nashonal E konan ku ta susedé awor den Partido Nacional lo mi no a aseptá nan, lo mi a rechasá nan redondamente. Riba e koi! Alison tabata ta papia over di dje ku Maria a duna un komentario anto ku e ta haña ku it's not done pasobra ku bo tin ku duna e mucha yònnan espasio. Daar ging het om. No, Etienne, ke men kort samengevat, e ora nos por bisa e loke ku nan a usa komo breaking news, in feite tabata un algu achterhaald ku a pasa tres siman pasá ku nan a kohe pone komo breaking news kaminda breaking news ta un kos aktual. Tòg? No, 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 no. Kiko ta pasa? E breaking news tabata ta di un kos ku a susedé e dia promé. Ok. E breaking news tabata di un kos ku a susedé e dia promé na Banda Bou, un reunion entre MFK. E onderwerp ku nan a trata e dia promé, e onderwerp ei tabata un kos achterhaald. Ok, ok. Bo ta volg mi? Ja, bo mi ta volg bo, si. E onderwerp ku nan a trata, anto rei Alison ta bisa, oh, bo djasaba tardi bo san, e no a bis'é, pero despues di nos tabata na prata, anto e djasabra ku nan a bin huntu, ke ku nan a bai papia over di un kosnan. ku e gainan aki hasi tres òf ta kuater siman pasá. Anto na e momento ei ya kaba e kos a pasa kaba leu mai no bo komprendé? Dus nos e e atenshon no tabata ta mas riba e notisia di e e televishon ni nos no tabata interesá pa bai sinta diskutí riba ningun notisia di ningun televishon pasobra no ta kai bai nos ki kada ken ta trese ta e onderwerp nos a papia over dje. Anto e e koi no ta e siman aki si bo bai wak nos programanan Dos siman pasá, tres siman pasá tambe nos a papia riba e mesun tópikonan aki. Nos tabata kuestioná e echo ku partidonan no ta duna gainan yòn espasio pa nan por ekselá. Daar ging het om. Esei ta e rode draad, duidelijk. Esei ta e rode draad. Anto ami a bisa, nos ta keda onverkort si tur hende tin, naturalmente ku tur hende ku pidi chèns pa reboot, a bin duna nan parti di nan ku nan ta kere ku nan tin mas ke hasiel libremente. Nos a yega di hasiel na teg okashon, nos a yega di duna otro hende na e weerwoord pa nan bolbe bini den nos programa bin splika di nan parti. Den e kaso ku nan tambe señor ta liber pa bini den e programa pa bin duna su parti di e e ku e ta mira kon e ta mira e kosnan. Pero un bia mas, si bo skucha Pa kaba di draai e tape awor esun ku skucha e tape ku atenshon ta komprondé ku niun rason nos no tabata ta papia over di e koi, nos tabata papia over di leiding di partidonan no ta duna hende espasio pa ekselá. Daar ging het om. Ok. Bon, Etienne, esei ta achter de rug. Mi ta kere ku abo ku e persona konserní ta hende grandi, Kòrsou ta chikitu, Tur hende mester tur hende, kos por pasa, pero en ieder geval bosan lo sali for di dje i ya, tur hende, nos huntu ta den media, nos tur ta eigenlijk ta e mesun kousa nos ta nos ta traha p'e. Anto ya, esei ta achter de rug, mi ta spera ku e kos ei lo bin un klaridat anto ku kosnan ta sigui masha nèchi. Ami ta Sí, sorry, sorry Henry. No, mi ta haña ku ku tur respet pa e loke ku sosodé, mi ta haña Ya, ta algo ku por ku por a a atendé di otro forma, pero ya, tin sierto hende ku ta bini aden ku ke hasi weri weri wan bòshi, pero abo a trata awor aki na un manera nèchi desente di klarifiké ku mi ta hopi kontento kuné e manera ku bo a tresé dilanti i mi ta spera ku e kos aki ta bai sosegá trankil. Esnan ku tin gana di hasi weri weri wan bòshi, nan buska otro kos hasi weri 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 wan bòshi kuné. Tòg? Duidelijk. Wak, bo sa, um, m'a puntra bo awor mes kon bo ta yama bo hendenan ku ta skucha bo, pasobra ku mi yu ta sinta aki, basta rato e ta hari, nan ta hari, mi yu muhé na Hulanda tambe nan ta hari, nan ta ribi, pasobra Facebook no ta mi kos. Anto ken ku ke por skibi kiko nan ke, Ken ku ke por skibi kiko nan ke riba Facebook, e no ta ni trel ni rel ni pasobra mi Ay, no, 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 no. Wak, tur hende ta liber, Etienne. Um, aki riba nan, nos tin un policy, sí. Mientras tanto, eh, bo, bo por, meskos ku nos ta cuestioná, opiná, tur hende por tin nan opinion, hopi bia no nan ta eens ku mi, tin bia nan ta eens. No, Pero se ami, kos ami, bira ami, ofensa, se kos bira ofensa, tende, kos bira ofensa, nos ta grijp in, nos ta saka e persona gelijk afó. Ik meen, No, aki ami riba no sí. ami no tin, ami no, mi tin un Facebook account ku ta mi yunan ta maneha, dus ami no, mi no sa lesa Facebook, mi no sa ni mes kon ta subi Facebook. Nai mi splika pasan, un par di aña pasa mi a echa baina riba Facebook, mi a bai primi un ko, e ko, e ko a post, ta post nan te Eso ami sí. Kiko ba post sunu? Ba ta sunu? Ya bo ta den baño. E ko a post un ko, nunca mas mi no a subi Facebook. Ke men di, Ta pensei Hey, mes, Etienne. mi no ta ni worry mas ku Facebook. Ke Un ora algo. manda- Sí, sorry. Se, koi, bo pensa, nos ta kima nos energia que típico nei. Ta hende ku ta busca atención, pero nos ta sigui duna nan, eh. Yeah. Hey, Etienne, Cuidado. e siman que pasa aquí tabata marcá pa diferente acontecimento, diferente, un di nan, ta pensei nos a pone pieza awor ei. Bo atendé, bo atendé. Bo sta nek. Bo sa loke a keda hopi hende strañá tòg? Anto, promé ku mi kuminsá ke pidi aki, mi ke klara tur, trese un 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 klarashon pa tur ku ta sigui nos. Ku esepshon di señor Charles Cooper i i señor Bram ku nos ta tin poko tempu ei. Bram Beldam, sorry, Bram Beldam a binsi ku nos un bia, Bram Beldam. Ok, un be, pero laatste tempo no. No, no. Um, sí. Ku excepcion di nan dos, bo ta busca e hendenan di coalicion ku tin ke ber ku coalicion o parlamento. Nan bo no ta haña niun i te no ora bo faya logra haña un di nan ta be bisa bo en ke papia riba e tema. Ke men pa tur hende sa ku nos ta entrevistá hendenan ku nos ta haña si nos un por kibra e rukuman si hendenan ta haña si sierto hende ta haña ku nan no ta kla pa papia kinanan òf algu Ya, nos por hasi, pero nos ta sigui hasi nos trabou. Pero sí, Etienne, e parti di bisti kason, etcétera, etcétera, loke tòg a keda hopi hende strañá ku nos minister ta manda pidi aprobashon di un sekretario di estado na Hulanda aki pa, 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 me, pa, kon nos ta bisa, pa medida ke ke tuma, pa desishon ke ke tuma. Kon, kon abo ta mira e tipo di, di, di kosnan? Atrobe, esnan ku ta sigui Tribuna Popular sa ku mi ta un tipo anti Hulanda den e sentido aki, pa e ta duidelijk, pa nan no bole atrobe tur. Mi ta anti Hulanda den e sentido ku mi ta preferá pa nos hasi nos kosnan nos mes. Mi ta mi ta e tipo ku ta kere ku yu Kòrsou, Kòrsou mester ta pa yu Kòrsou, Kòrsou mester ta pa nos. Anto nos mes mester hasi nos kosnan bon òf malu. Pero mi por komprondé i mi ta di akuerdo ku Javier Silvana, Silvania, ku el a bai Hulanda mesora. Dikon? Wak, dos kos tin. Mi sa ku Santa Kòrda un un aña i piko pasá, un aña i piko pasá, el a bai Staten ku un petishon pa e koi koho. Sí, el a bai Staten. Staten a bisele, dal bai numa na bo diskreshon, na diskreshon di gobièrnu, dal bai numa hasi kos ku bo ta kere ku mester wòrdu hasi. E pober hòmber a bai Hulanda, sintá den Rijksministerraad, e dia sigui si nan a forsa nos pa tuma e kònan aki, nan a sali patras di dje, nan a bèl Pik Pisas, nan a puntra Pik Pisas ku bo ta tuma e kòki Incondicional, pek bisa di cu nan si, e ta tum'el incondicional e coho e tempe. Kico ta sucede? Bin bek riba e 12 y mei por ciento anto cu e top inkomen. Top inkomen, si. Regeling di top inkomen. Kico ta sucede? El a bay Staten cunele. El a bay Staten cune y nan a pidi Hulanda pa kita e 12 y mei por ciento. Di koke ta un par di tempo pasá. Hulanda manda bisa nan, mi ta kita e, mi ta kita e 12,5%, pero esaki ta e kondishonnan. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho kondishon nan a pone. E promé kondishon ku nan a pone tabata ta ku bo tin ku eliminá òf introdusí un normering pa e topinkomensnan. Awor, si gobièrnu tabata ta bou di e impreshon ku no por, òf Hulanda no tin e e pudor, Hulanda no tin e poder, Hulanda no tin e no tin lei ku ta sostené pa e por bini ku e ta eksigí pa e normering di topinkomens wòrdu reglá promé ku e kita e 12,5%, anto e ora ei gobièrnu i Staten mester a bai komo un bloke, anto bisa Hulanda ku mi no ta akseptá niun ocho punto. Nan a aseptá e ocho puntonan i konsekuentemente ora nan loke ku Javier Silvania ta pretendé i ta bisa ori, hey Staten, Mi ta pon seca bo. Mi ta Che, abo ta, abo ta, abo ta na zet, abo ta aan zet, si. Supuestamente, pero finalmente, mi tengo bij toch seca van Huffelen. Mm. Mi ta sorry, mi ta schakel bo uit, bij seca van Huffelen, paso toch, tanto bal. Paso mm. toch ta van Huffelen ta toma decisión. Anto Rinana, mi ta bisa, mi ta comprender su zet, mi ta di acuerdo esta cu su zet, pasobra cu na mi parecer, En berdad, finalmente gobierno a laga cu Van Huffelen y gobierno Holandes ta haci y deshaci. Si nan tabata tin de balls, nan por a stop nan, pero nan a realisa, nan a realisa cu nan no tin e balls pa stop Hulanda. Pero Etienne, un, un momento si. Um, pero na, na sinta hopi riba e ley si. Anto, e loke ku ta, e loke ku ta frapante, ku ta trese hopi diskushon onderling den pais, ta e diskushon ku a lanta, um, so Suzy tambe a menshoné, um, e diskushon ku a lanta ta ken tabata e, e, e ambtenaar di Kranshi ku a kasa e dos lijnen ei ku otro, e 12 i mei ku e topinkomen. E koi di repente. Un ta bisa ta gabinete Rhuggenaath, esun ta bisa ta gabinete Pisas. Ke men tur hende tira falta riba otro. Anto kiko ta pasa e kos i ta trese un desunion den pueblo paso hendenan ku no ta buska informashon un ta akusa otro ta bosnan gabinete te gabinete aki. Anto Suzy prome ku bo kontesta mi a bisa algu masha interesante e di si e tabata sinta riba e stul ei Si e tabata sta wak riba e stoel, e tin sigur, mira aki, pueblo a lanta masha dia kontra dje. En ta komprendé den kon tur e kos aki ta sosodé, pueblo ta mansu mansu. Den bo programa. Korekto. Dos kos el a bisa. Anto e di dos kos, anto e koi, jammer ku mi no a haña chèns pa bai wak. Suzy ta bisa den aki, niun kaminda Sí. E, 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 ma, e casamento ei no a tuma lugar nunca. Bo diga bij de Ruggenat. Correct. Ni bij de Ruggenat, ni a waki bou di. Ni a waki, sí. Anto e ta bisa e condicion cu Hulanda a pone, e ocho condicionnan, incluso dus e normering di e top inkomensnan, cu ta como condicion prome cu kita 12,5%, e coi Barié fe mesa, anto hasi lokual ku bo tin ku hasi, den sentido di kita e 18,5% einan, anto gobièrnu hulandes no por hasi bo nada. Anto e koi, de fakto el a pone awor dilanti e gobièrnu ekinan, anto e gobièrnu tin ku bai laga su peritonan wak, ey, en bèrdat e kos aki nunka minda no ta para den lei ku pa eliminá e 18,5% einan nos tin ku kumpli ku e normering di e topinkomensnan, dus konsekuentemente kita ku e mesa. Nan por siel e awoki, gobièrnu Pisas ta aan zet, dus don't matter, doesn't matter ken ta esun ku a kasa nan, si e koi no, si nan no ta kasá nunka miner por papel, kita koroto. Dal bai no kita 12,5%, laga e ambtenarnan haña un rosea. Hey, un pregunta, un pregunta, como te decía, un pregunta como haya di en si nos, na manda puntra bo bostan si ta haya en nan di coalition pa pa um, pa como invitado den bosan programa nan? Ora bosan Sí. africana? Okay. Sí, sí. Um, Okay. Mi tengo bisa ku mi ta tin Charles Cooper dos bia den mi programa. Mi ta tin C3 un bia el a reclama, imaginabo, no? El a reclama mi Ku ta un bia so el a bini mi programa. Ok, hopi bon. A mi tin, mi ta tin Javier Silvania un bia den mi programa. Um, Javier riba djasabra mayoria bia sea ta bai subi Christoph, Sint Christoph, of e ta train e ora einan ku nos programa ta. Dus hopi bia nos no ta hele. E bia aki si el a Sòru via di su hendenan pa el a reservá e ora pa nos. I nos ta tin Pik Pisas tres bia den nos programa. Bo ta tin Hato tambe, Minister di Hustisia tambe bo ta Minister tin. di Hustisia Hato nos ta tene dos bia den Dos nos bia, programa, sí, bèrdat. te dia ku e ta president, te dia ku e ta minister. Nos ta tin Kit. Angel, nos ta ku bai Ah, abri nos kolon tiki mi ta kere, Angel. Holó? No, no, Angel mi ta bisa, nos ku bai abri nos kolon tiki. Kisas ta nos kolon ta un ròl, nos bira kolon itianan ta bini, no a mi sa no. Ta No, dispuesto. basta kiko, basta kiko si mi tengo bisa. Ota Rochelle ta la nan. Si, ota Rochelle, si. Eh, te komi ta bisa. Epa! Eh, te komi ta bisa. Mi ker sa ku santo falta ene mujer, ne santo. Pa compre ku. Nan tin masha aprecio pa Rochelle, basta. Anto nos usa strategia ku nos ta laka Rochelle bai dilanti. Pero okay. um, Mimi, Mimi sí, mi ta acorda como ma yega di entrevista Mimi teg na teg ocasión. Sí, Mimi tambe ta tei den mi programa. Sí, tambe. No, tambe ta tei. Dus un dado momento, uh, a mi sí, a mi sí bogaña. Mi, tanto oposición como gobierno na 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 bini programa. Awa, Etienne. Bosan ta bati nan? Un pregunta sa kita. Bosan ta bati nan, to? Abre? Bosan no ta bati nan, to? Bo ya, ami, ami, ami sigur, ami sigur no tin kuenti rason ni dun nuene, mi tin bini siko aña Hulanda. Um, ami jamás nunca mi ta bati nuene, mi ta cuestiona, hasi pregunta, kosnan ku mi ta sinti ku no ta bai bon, nos ta papia over dje ora e kosnan ta bon, paso um, ku, ku, ku indulgensia di Angel, manera un Charles Cooper, Angel a bira yam'é, e ta dispuesto tur ora bai, e ta bin, e ta kontestá, um, mi tin mucho aprecio pa Charles Cooper, echt. Pasobra tur homber, bo bisa kiko bo ke, bo no por ta eens kuné, pero e ta enfrentá bo, e ta duna kara, i ora bo puntra e kos, e ta kontestá bo. Bo Pero por bo sa no ta eens, Bo sa kiko ta e kos ku m'a m'a ripará? Um, Charles no ta polítiko. Charles ta polítiko te den su igra. Anto ora bo ta polítiko, bo sa ke funshon ku bo a disidí, no funshon, e e trabou ku bo a skohe p'e di di ta den polítika ei, tin gushi anto tin marga. Pero e problema ta ku hopi di e e polítikonan moderno aparentemente ta dushi so nan ke. Bo komprendé? Pero si bo traha balchi, no, nos ta critica. Bon, ami no, si mi critica, mi ta critica bo como persona. Mi ta atende, pa atende bo e funcion. Issue, issue. Bo como ne issue nos ta wak. Awor, si hopi be hende no ta dje, dje madurai pa comprende cu bo ta den politica, y un hende cu mi ta com, cu, cu, cu mi ta menta su nomber tur be di nobo, un homo mane Steven Walroud. Juist caminda e sa cu nan ta eis cune, ey ta duna entrevista. Sigur, Ah, sigur. sí. Tur caminda. Maske cuando nan insulté. Sí, no tin mes. So, ta su punto ta trece dilanti. Ta coy ta politica. Bo Awo, tin mane? awo, awo, bo sa ken tambe ta un un guy cu man bin ta reconoce como un bon politico ta Kit Martina. Kit a yega di, mi sa no ta corda e e ley, e ley, e 1750. Yes. Da momento e ta tin E problema cu gratificatie, e gratificatie. gratificatie. Gobernador a mand'é bek, mi sa bo ta corda. Yes. Sigur, sigur. Kit a bel mi, no, nos a topa otro. A m'a tupele, a ta di ku mi sinti, Hermano, mi ta bin bisa bo un ko, e koi ta bai pasa. Mi di ku mi, Kit, e koi te pasa? A di ku mi, si, marka mi palabra, e koi te pasa, pasobra ku nos ta bai regla e kos ei ku un karta, ku un advis ku ta bai pa gobernador, ku ta imposibel pa gobernador wanta e koki. Ma bai den Tribuna Popular, m'a menshoná nan, mi tur ku nan siña kishonnan e koki ta bai pasa. Alison ku Rochelle di ku mi di, no, bo ta duna e e ambtenarnan un hoop falsu, no hasi el, kiko, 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 kiko. Ke a sosodé? E kò pasa. Anto awoki, e e na mi un sekondo dis, Jaden. Sí, nos ta kuminsá introdusí e otro panelista. Na mi, mi kere mute, mi kere mute. Hey. Hi. Esaki ta introdukshon di nos próksimo Baby, hou me panelista. stevig vast En doe maar wat je wil We hebben helemaal geen haast Douche no tin pura Dans met mij, neem je mee Naar een paradijs voor twee Waar we kunnen dansen à la day Weet niet wat je doet, maar je maakt het zo banal Sexy en zo zwoel, mi ta loco riba bo Ay, de manier je beweegt Hoe ik je Oye, yo. Je Como bent zo pasar? als de zee Hoe je maakt me Wendy. lachen Oh baby, baby Kizomba, danso kizomba, dansi kizomba Oye, yo. Baila kizomba, danso kizomba, dansi kizomba Señor Girigori, bon bini. Baila kizomba, danso kizomba, dansi kizomba Baila kizomba, danso kizomba, dansi kizomba Oye, yo. Mira, bin pone. Señor Girigori, bon bini. Eren, caballeros, conta. Wendy Girigori, felis nochi. Felis nochi, Eren. profesor Holanda, maar ta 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 mi bisa bon tardi. Correcto, correcto, Yeah. correcto. Sintá den hotel aki, eh, den Den Haag. Eh, felis nochi pa boso tambe. Contento di Iko. por ku boso. Ah, berdat, si. Lider di frakshon. Ah, Si, ok, ok, berdat. Konta ku Ipko, nos kuminsá einan. Bo ta Bom, Agora você eu Ipko ta kuminsá mañan, mainta. Ok. Nos yega awe mainta, mañan nos kuminsá ku tripartiet. Ok. Tin par di tema e aña aki ku ta sentral. Nos ta bai papia riba e geschillenregeling. Wow, importante. Sí, dus e islanan ta bai presentá un proposishon. Nos ta bai papia riba e parti di historia di sklabitut. Por tantu ki straño, nos no ta bai atendé e estado di koho, paso nan a bisa gobièrnu ta bezig riba e tema ei. Nos a entregá un proposishon, dus parlamentonan no a wòrdu involukrá den e trayekto ei. Ta straño ke ta, pero e no ta. Anto nos tin papia riba un par di otro tema di. Koperashon riba tereno di enseñansa, studiantenan ku tin doló di kabes aki nan, dus nos e atendé por ehèmpel e rapòrt di Ombudsman riba e problematika ku studiantenan tin ora nan bini aki nan, pero tambe manera mi a bisa e tema di sklabitut riba e rapòrt Ketenen van het Verleden tambe lo tin algun presentashon riba dje. Señor Gregory, ku ku indulgensia, mi ta mira algu aki, pa kos positivo ta kos di remarká. E meneer ki ta bisa, Bubuchi Simpson, Gregory, por fabor, otro siman bolbe krea un baile, e kos ei ka duna un brisa positivo. So mi no ke kita loke bo ta disiendo, pero bo sa mi ke pa pueblo realisá algu, no? Nos ta pasando un situashon hopi difísil aktualmente. Anto mi ke pa nos ta realístiko den bida sí. Bida tin su sorti faseta. Tin momento ku bo ta na trabou, momento ku bo ta den bo famia. Mientras tantu ku bo hasi tur kos ku norma i balor ta algu ku ta un ehèmpel pa otronan. Tòg? Anto bo sa mi no por komprendé kon di sierto hende ta sali i bisa, ya e hòmber ta un minister, e hòmber ta un parlamentario, e hòmber bo ta hasi pone un video asina. Ami no por comprende e cos ta geze. P'esei nos Kòrsou ta bayendo asina. Nos ta biba den un mundo un mundo di fantasia, gezichtsbedrog. Pasobra un hende di carne y hueso tambe tin su parti gozoso, tòg? Meskos ku bo tin bo parti serio. Bo sa, Henry, ami, na mi pone esaki, mi, mi, mi tambe, mi tin bisa prome lugar m'a keda sorprendí ke koe a bira asina viral, eh. M'a yega den botika, dja sabra ei, harimentu, bo dje trahadónan. Nan di ku mi, Meneer, bo por ba, bo por dal un tiki dje paso na ei pa nos, harimentu. Unda ku a yega, ta un gewoon kos leuk ku hendenan ku no sa di mi, por sierto, shana, m'a baila dies aña den grupo di baile. Ke men di, m'a baila años, mi tabata na fundeshi di un grupo kultural, m'a duna les di baile años tambe. Pero te parti bon ta mira den e trabou komo minister. Anto hopi bia hende ku konosé mi ta bisa mi, bo sa Quincy, hende no sa ken bo ta. Pero mi no hasié p'esei. Mi hasié gewoon hustamente manera Henry ta bisa, wak, mi ta tin un siman pisá, kaminda debatenan polítiko pisá serio, anto ami ta un hende ku ta gusta balanse den bida. Sí, no se skakel. Korekto, mi ta dediká tempu na mi yunan, esei si mi ta post riba dje hopi, mi ta un tata, etcetera, etcetera, pero tambe mi ta dediká tempu na mi mes, anto ta kos ku mi ta enkurashá hende pa hasi. Pasa gezellig, bo mester por hari bo mes un ratu, bo mester por hasi leuk, anto p'esei mi a graba e video gewoon den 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 pará den gym un ratu, ta tin muzik ta zona den background, mi a graba e gewoon hasi pret. Anto un hende di ku mi post e, mi di bo sa? Nan mester. Pero e ta gewoon letterlijk pa bisa hendenan, ey, nos tin cu drenta un weekend un tiki diferente. Bo sa ta tin un siman pisa, trabou, cos serio, pero bo mindset mester ta diferente si bo ke make it. Anto, esey tabata e idea su tras. Anto si hende, varios ta tin hopi, gran mayoria remarca ta positivo, por cierto. Ma ripara un hende a, por cierto, cue coy pega un pala, un cancion, cantica yen palabra malo na dje, pende nan sa cu ami no ta ni papia palabra malo, te prende y scucha musica asina of poste. Dus esei no ta ami, esei ta un hende hasiele. Pero generalmente ta hopi positivo, pasobra nan ta mira un tiki diferente di bo. Anto, un dia mas, ami ta hasi e konaki te ora pa mi enkurashá hende, shona, no nos ban biba. Nos no por keda dividí pais aki, polítika, etcetera, etcetera, etcetera. Pasobra al final, no, nos tur ta biba riba e branka aki i nos tur mester di otro pa nos sobreviví despues. Bo sa, ma tam, mi tambe a kere mi ma gosa e koe un mundu, paso basikamente, señor Grigori, e imagen ku bo tin pa ku ami anto, ta un gai bon stijf. Bo mira, gai stijf di pan ku awa, anto awor nos a ripara ku bo ta kome awa next. Ke men. E ta great, e ta un bon, wan bo bisa inisiativa, e tabata algu bon, tur kos ku bo a bisa bo a plania. Pero ta algo great, pasobra e ta trese un otro un dimension tambe pa cu bo persona y politica. Bo ta comprende? Cu, cu toch mi ta kere e ta, e ta algo great. Mara mas hende por haci e cosnan ey pa, pa cuminsa trese un otro un dimension pa cu e bista, pa cu bosnan cu ta politico. A, ami ke yam'é semper hasta Girigori Challenge. Nos ta cuminsa haci un Girigori Challenge. Ta cu tur hende Entiendo. pa nan bia den. Awo, Mas ku pa uni, mester buska un, un, un linea pa uni, rumannan. Kiko ta hasi ku Waldo Raúl te keda toch como e bailador di, di partido? No, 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 no. Waldo de bailarín profesional. Ei, mo santo não basta, mo santo quando tempo de Etienne Eis, segundo eta tango eta vale. Tango, Sí, sigur, no, sigur. mas, Etienne tambe tambe- baila, sigur, sigur. Mazurka ku kos nee, sí, Sí, sí. sí, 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 sí. Sigur, sigur. Señor Grigori, mane bo di, tabata un siman basta pisá, siman di bisti kason, siman di Bala, bala, karta tempo. Pa sekretario di Estado Van Huffelen, siman ku Glas Preto wòrdu publiká. Korekto. Sí, maar ze bien, maar ze bien te vale. No, Tocó amo llamamos voto bien. kontra, pero Tocó llamamos bien, güey. Ay, hombre, la guinea con. Ay, hombre. no. Ay, hombre, Dios. Laga nos kuminsá ku karta pa señora Van Huffelen. Ki ta bo opinion riba esei? Ah, un blunder enorme. Wak. Mi tambe ta minister. Anto mi tambe sa ki te kuadronan ku bo ta funshoná den dje. Mi ta komprendé e ku minister no kier a dal su pia. Nan a bisa esei klaramente. Tin palabrashon riba nivel di Rijksministraat ku mester bini. E idea tabata pa e islanan kana ongeveer pareu. O bo ke trese kambio, Aruba trese kambio kaba i bo ke sòri pa bo bin ku lei ku despues bo tin ku bai tende no, esei tabata e intenshon. I e kos bira un punto di diskushon. Pero komo ta hasi e lori? Pasobra bo ta un pais outónomo, bo tin bo propio responsabilidat, bo propio outoridat, bo parlamento ta outónomo, no tin niun sekretario di estado ku bo bisa bo riba papel legalmente kiko hasi, bo ta hasi un telefòn bo ta bèl, bo ta app, bo ta bisa Alexandra, ey, mi ta manda un nota di kambio akinanan, tal tal punto mi ke mi ke mi ke kambia di e lei, ta kos ku bo por biba kuné? Òf, bo sa, mi ta mira mi ta bai den tal direkshon, ban ban diskutí, ban papia riba dje. Komo gelijke. I mi ta ripará ku manera mi ta mira esei no ta sosodó dje minister aki, pasobra ta tin dos karta ta sali den siman ka mustra mi ku e abilidat dje minister di manehá su koleganan hulandes no ta bon. E karta ka bini riba e proposishon pa refinansiá debe ta mustra mi ku mi tin rason ora mi a bisa e kos aki. Minister Silvania no tin e abilidat di atendé ku su koleganan Hulanda bon. Wak, si ami ke saka un karta mi pidi mi kolega na Hulanda algu no, mi ambtenarnan mester a prepará e karta ei den detaye. Pasobra mi no tin mas haña no den mi karta. Si mi sa ku mi den no, e karta no ta sali. Mi petishon no ta sali. Pasobra mi ta tuts. Tur loke mester sali fonan ta e koperashon riba un bon nivel entre kolega na Kòrsou ku Hulanda. Kende e echo ku e minister skibi un karta, el a un karta ku e tono ei for di su kompatriota di Hulanda bisando no ta mustra mi ku e no no tin bon kontakto ku su kompatriota, e no tin bon relashon, e no a besprek esei for. Anto e ora ei bo ta hasi kosnan manera skibi un karta manera esaki, kaminda bo ta pone den dje ku sin bo pèrmit nadrukkelijk, e mester pone nadrukkelijk sin bo pèrmit mi no ta manda un nota di kambio parlamento. Ku ta un kos kompletamente robes, bo ta bisando riba papel por eskrito ku bo ta mi hefe, bo por duna mi toestemming, outoridat pa kiko mi por hasi den mi leinan. Anto e kos ei gewoon Ta inaseptabel, e ta robes. Awor, e no ta vooruitlopend, e no ta vooruitlopend riba locual e ta anticipa den sentido di cu e sa caba cu despues di parlamento si Hulanda no bay di acuerdo toch e cos no ta pasa. Pero loke mi a bisa, pero no ta existi e cos no ta pasa. Ora bo tu ley di pais, si parlamento bay di acuerdo, parlamento bay di acuerdo. Loke por sosode ta cu ta bin discusion cu Hulanda riba si pa voldoe of no, riba sobra voorwaarden. Pero e ley ta ley. E ley ta ley di pais, ta parlamento cu bo ta haciele, e ley ta wordo publica. Ke men di Señor Van Huffelen no por mete den e trayecto ey. Un cos si, Señor Van Huffelen por discuti cu bo, bon, e ley ta voldu na loke nos a palabra, e voorwaarden of laga. Esey ta otro discusion cu bo tin cu hiba. Pero pesey loke bo ta haci, bo ta papie. Bo ta bis'e, E direkshon ei mi ke bai. Tal tal punto mi ta mira ku mi ke hasi kambio den dje. Anto, diskutí riba dje, ya e no ta wòrdu sorprendí dor di un lei kla kaba na parlamento ku no ta di kambio ku base. Esei mi por komprondé. Pero pidi pèrmit riba papel si. Wak, e ta e ta komprendé mi bon. Nos tur sa kon e tema di outonomia ta biba riba isla no. Kuantu diskushon tin riba dje. Awe mi ta papia ku un polítiko hulandes riba dje. Riba e tema ei. E ta biba. Nos komunidat ta sinti ku años bo tabata wòrdu mirá komo partner ménos den Reino. Bo no ta igual. E makamba ta manda. E yu Kòrsou ta biba ku e sintimentu ei bou nan onderbuikgevoelens ei ku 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 e no ke ta ménos ku hulandes. O doktor a krea un struktura den kua bo tin igualdat riba papel. Anto bo mes no por tira afó dor di manda un karta asina pidiendo pèrmit. Ègt. Pero, señor Grigori, mi ta hak un rato riba loke bo a kaba di bisa. Awor ke mi ta kue abo su partido en partikular. Bo partido a mustra semper, hopi anto, mayoria, mi ta bisa tur, pero semper para wòrdu tipifiká komo e partido di ya meneer. Ke men, bo no ta kere ku esei tambe a kontribuí ku hende ta rabia, hende ta bira poko sképtiko, pasobra nan no ke ta ya meneer, pero tòg nan ta mira e partido na mando si ta aktuando, por ta ta tur beta asina, pero loke loke nan ta haña kifó ku ta alimentá nan ta e partido di ya meneer. Kiko ta bo opinion riba e pide? Mi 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 ta komprendé. Na mi na mi bisa esaki, mi tin 42 aña. Mi no a sigui polítika ke konsenshi asina fuerte for di 93. I mes komo mucha, komo hoben, mi a sinti lantamento di par etsetera. Par a karga durante tempu e imágen di ta sigui Hulanda, ta hasi loke Hulanda ta bisa, Hulanda stima nos. Pero mi ke ta hopi eerlijk si, si nos tuma nota hasta den e negosiashonnan rondó di yudansa di likides, sosten di likides, palabranan di Prome Minister señor Rhuggenaath, kaminda el a papia di e tema nos tin ku bira finansieramente independiente. Kaminda ami, remplasando señor Rhuggenaath despues a bisa e kos aki ta un abuso di poder. Kaminda nos a bisa no na yüni 2020 pa e ko e chek ku ta tin riba mesa, sigui negoshá, bin ku kambio, manda Raad van State pa despues bini ku un vershon adaptá ku konseho di Raad van State riba dje. Ke men di bo ta ripará ku mi ke bisa para bira tai. Wak par ta kere den funshonamentu di Reino. Esei si, esei, esei, esei ta un punto sentral. Par ta kere ku ta benefisioso pa e yu di Kòrsou, pueblo di Kòrsou tin un bon relashon ku landa. Un relashon salú. Anto Covid tabata un prueba palpabel di esei. Kaminda bo por a haña un fiansa kontra 0% pa bo tene bo kabes riba awa komo pais. Si bo no ta tin e relashon den Reino ei lo bo ta tin otro doló di kabesnan. Pa bo por tene bo kabes riba awa. Bakuna. Kaminda Hulanda kubri gastunan kompleto. Esei ta e realidat ora bo tin un bon relashon ku un partner mas fuerte ku bo. Esei ta loke un partner kere den dje. Pero, pero, Quincy, un pregunta. No mester bai a toda kosta. Un pregunta. Cueste lo que cueste? No, no cueste lo que cueste. Pasobra ba spreek af si den ki kadro bo ta funshoná. Islanan tin autonomia. Autonomia ta nifiká ku bo tin outoridat pa disidí sierto kos sí, sierto kos no. Anto si nos tin un palabrashon hopi kla ku nos ta funshoná, no kibr'é si no. P'esei mi ta bisa palabranan manera nos mester di nos outoridat finansiero, ora señor Rhuggenaath ta bis'é, pasobra el a ripará ku ora bo no tin outoridat finansiero, bo propio outoridat finansiero, bo ta haña bo tòg ta bai mei ku kosnan ku bo no tin gana, pasobra bo betaal bepaald. Esei ta un. Awor, einan mi ke yega, Quincy. Awor, esei a pone ku nos, so mi a tende Minister di Finansas aktual a bisa ku na momento ku el a haña un ambtenaar di BZK a yama un ambtenaar di dje, bis'é ta ke karta ku minister a manda aki, ku loke bosan a firma a pone ku esei a mina nos outonomia. Spliká mi na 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 in het kort hè, e loke ku ku e gobièrnu anterior a hasi. En bèrdat el a mina outonomia di Kòrsou ku e gobièrnu aktualmente ta ñe hopi bia na kareda pa motibu di kosnan ku boso a firma pa hinka pais den problema òf e momento ei pa yuda pais? Na mi kuminsá na loke nos a firma. Gabinete Pisas a ratifiká Landspakketten 10 di augustus 2020. Oké, nos kuminsá e mesun kos ku Gabinete Rhuggenaath a firma, Gabinete Pisas dos a firm'é el 10 di augustus e aña aki. Ke men di si señor Silvania ke bisa ku tin algu kaminda outonomia ku gobièrnu a firma, su propio gobièrnu ku A ratifik'é. A ratifik'é, a firm'é, pasobra ta e tabata responsabel pa e negosiashon. Ke men si e ta asina malu, dikon boso a firm'é 10 di augustus 2021? Nos kuminsá einan. Ke men ta e loke Gabinete Rhuggenaath a firma a supuestamente tin señor Silvania su man amará, ta loke e mes i su gabinete a firma 10 di augustus 2021. Nos kuminsá einan. Anto nan nos ban bèk shon. Anto tin ora no, nos gusta papia lubidá na Kòrsou. Mi no bisa kome lubidá. Señor Cooper, tantu promé komo despues di elekshon a deklará públikamente ku nan ta di akuerdo ku e landspakket. El a bisa 95% di loke tin pará ideanan mester sosodé. Pasobra ta kosnan ku nos komo pais sa masha ten ku tin ku hasi, pero nos no hasi nan. Ke men di ta mesun realidat ta keda. Ke men unda señor Silvania saka awor ke ko ku e mes i su partido a a a firma dies augustus binti bintiun ei, pasobra shonnan nan ta tin outoridat di trese kambio den dje. Ta tin onderlinge regeling gobierno nobo, Hulanda sinta na mesa ku nan, nan a ratifikele i firmele dies augustus binti bintiun. Ke no bin tira falta riba par i kiko par a firma. Par sa kiko par por a karga e momento ei komo pais. Si bo san ta mira diferente, bo sa mester a negoshá diferente i no firm'é. Ke e dokumento ku tin supuestamente bo sa mará ei, ta un dokumento ku bo sa firma, anto ku señor Cooper, pasobra esei ta e tristu di MFK. Ora e ta kumbiní nan e kos ta bon. Ora e no ta kumbiní nan diripiente ta Hulanda. Anto esei ta mi problema ku mi a trata di pone dede riba dje kontinuamente e siman aki. Wak Pero bo shona. no ta haña, bo no ta haña verdaderamente. Bo no ta haña ta jammer si. Pues aki ku mi ta mirando, mi ta mirando un un desunion den pais a base di e e e diferensia di opinion di gobi di e koalishon i oposishon. Anto tin sierto hende, un grupo basta grandi, ku tur respet ku nos ta yama fanatiko, ku no ta bai inhoudelijk riba riba dokumento òf informashon, ta bai gewoon klateloos riba loke sierto eksponentenan ta bisa, ku ta pone nan nos bisa regelrecht tegenover desnan otro banda, anto sin bin ku nos bisa ku algu palpabel ku nan por para riba dje. Bo no traha e kos i pa loke ta trata e pueblo mes, nos ta tresiendo un desunion, un divishon hopi grandi, Quincy. Mi ta, Harry, mi ta di akuerdo ku bo. Na mi djis dabo un ehèmpel. Si tin un kos ku tur hende ta rekonosé ku ta nesesario reorganisá Belastingdienst. Anto ta Minister Silvania su manera di bisa kabai di guera. Reorganisá Belastingdienst, kobra belasting etsetera. Shon e koe ta pará dilanti su pakèt. Ta Minister Gijsbert a kuminsá ku e trayekto di analisá, reorganisá ontvanger, reorganisá Belastingdienst. Ku Minister Silvania ta kanando den dje asina fuerte ei ehekutando e reorganisashon di Belastingdienst i kobra mas belasting. Etienne. Di ki nos a papia? Ku e kos ei ta malu, e kos ei tin bo man mará. Ta un kos ku abo a rekonosé ta bon, bo a rekonosé ku mester wòrdu así. Ke men di awor aki ku e mesun hende ku ta kumpliendo ke landspaketten ei, ku ta kosechando fruta di dje, ke ta bisando ke ta kobrando mas belasting ku nunka, awor ku sierto kosnan ta sali dale ke no por kumpli ku promesa politiko, e ta kue landspaketten i bolte. Paso, un kos MFK ta bon den dje, nan ta krea imagen, nan ta label. Anto awor ke Minister Silvania bai bek den label, ta para bende outonomia. E mesun label ku nan a pega riba par aña 2010, anto mi ta ninge asept'el. Paso ta MFK tin ku karga na responsabilidat. Awor despues di un aña, kasi un aña i mei di gobernashon, ku bo ta pegando, bo ta, anto mi ta bisa bo Henry, anto permiti mi splika esaki pa hende komprondé. Mi sa, bo sa dikon Minister Silvania ta hasiendo e kos aki? E siman aki, tene kuenta ku siman pasá ta tin e problema ku sindikatonan. E siman aki a bini e karta di bisa no na re, No op request. Ke men di, Shonnan, Minister Silvania ta mira bon bon ku tin problema serio na kaminda. Nan no por kumpli ku ambtenarnan. E 12% di mei ei, nan no por bai dun'é bèk. Anto mi ta antisipá un kos. E lei di topinkomens ta pasa parlamento, ambtenarnan no ta haya nan 12% di mei. Pasobra no ta esei ta e problema. Ora nan a sinta ku e sindikatonan di wikènt, nan a splika nan kon delikado e situashon finansiero di pais ta. P'esei nan no por duna bek e 12% di mei. No niun lei di topinkomens manera Minister di Finansia ta hasi. Ya nan sali nan a tir'é riba Van Huffelen, ta Van Huffelen a kas'é na otro, despues el a sali el a tir'é riba Parlamento. E di no, ta Parlamento no ke pasa e lei, awor ke ta mira ta keda pegá, el a tir'é riba par, no, ta palabrashon ku par tin ku hasi, e problema real ta ku nan no tin sèn. Ok, ya ku nos tin nan, ya ku nos tin nan ayera. 2 ATM, e problema di sende bira pió. Pasobra awor ku bai a nula por orkesta pa e petishon di refinanciamento, significa ku bo presupuesto di 2023 ta bira pió ainda. Pió. Kumpri menos. Anto, esei ta loke Minister Silvania ta mira. Kos ta empeorando, e no por kumpli. Anto e strategia ta tira falta awor riba par, kita atenshon for di realidat doloroso ei, pone riba par ku supuestamente bendemento di outonomia. Ke mester gewoon bliksem afleider, Minister Silvania ta maestro den kita atenshon for di su problemanan, dor di krea bomboshi ku hende, kita atenshon for di su mes, anto e ora ei yo no ta mira kita e problemanan real di pais. Esei ta e strategia di Silvania. Sí, kiko kiko ta pasa? Ban ban menshoná hoy Quincy, E maramentu, kasamentu, Suzy ayer den nos programa a bisa tende, niun kaminda no ta pará ku e top inkomo ta mará na e 12,5%. Dus konsekuentemente ora ei e ta kere ku gobièrnu aktual por bisa Staten bai di akuerdo pa baha. pa aliviá algu pa e ámtenarnan, pa alo ménos kuminsá hasi algu. Ki boso ta pensa? E realidat ta, e wak tin un lei. E lei ta bisa, despues di juli 2021, si situashon finansiero di pais ta duna, via di landsbesluit, e minister di Finansa por draai bek 12,5%. Esei ta lei. Nada riba lei. Kiko a sosodé? Ku dado momento si nan ta tin palabrashon ku señor Van Huffelen ora nan a kuminsá papia over di kon ta e draai bek. Pasobra Hulanda a pone sierto kondishonnan dado momento. Pasobra kòrda bon, señor Pisas a anunsiá for di mart e aña aki ku el a bai Hulanda, ku el a kuminsá papia e huntu ku señor Larmonie, minister Larmonie a bai Hulanda i nan a kuminsá papia ku señor Van Huffelen over di draai bek e 12,5%. Bek di historia. E diskushon a kuminsá. El a sali anunsi'é, e mes a bisa. Despues a bini e karta di Van Huffelen. Anto kiko a sosodé mi no ta kansa di ripití eshonan. Hulanda no ta kens. Nan ta mira ku, ok, 12,5% ta rai bek, deal. Pero bo tin ku kumpli sí. Ken kina ta hasi? Nan ta mira kiko no ta kumpliendo kuné, señor Van Huffelen a kue manda e otro. Pasobra e lei di topinkomens, 9 di yüni 2021 parlamento a trat'é manda e minister. Minister a keda drumi riba dje djesun luna largo. Valeu Valeu ta kens, e ta mira komo ta hasi nada ke lei. Ken ke ta hasi? E ta bisa, Bo bon, bo ke draai bek 12,5%. El a kue e topinkomen, señor e bisa, kumpli ku e topinkomen, señor bo tin mag draai bek. El a pone su lista di kondishon, pero ta pasobra el a mira ku bo no ta hasi nada ke lei ei. Anto, mi ta duna bo algu, duna mi algu bek, el a koppel na otro pa pone preshon pa kumpli ku e palabrashonnan ke ta tin ku e gabinete a firma dies di ougùstùs 2021, ku gabinete Pisas dos a firma. Quincy, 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 honor a la bèrdat, boso tambe a tene e lei kasi un aña i mei. No, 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 no. E lei ta lei ku. Topinkomen. Ablief? Ruggenatnorm, kasi un aña i mei. No, no, no. Gobierno no a tene e ley casi un mes sin conte sin um, Nada no sucede con él. Nada no sucede con Ruggenatnorm. No, el a bai parlamento, parlamento a atende con él, entonces el ley a comienza cana. Lo que sucede aquí nada. Awor también está ganando, pero het bai bin back meneer Cangreu. No, el a kuminsá wòrdu atendé kaba. El a kuminsá atendé kaba parlamento, el a bai bin. El a keda un par di luna, no. El no keda sigur, sigur, sigur un aña bou di gabinete Rhuggenaath. Kòrda bon, yüni 2020 a traha un desishon ku ta kuminsá traha riba e lei. A kuminsá traha riba e lei, el a bai parlamento, el a wòrdu atendé di parlamento, te ku el a Bai gobièrnu bin bèk pa 21 di pa 9 di yüni 2021 e wòrdu atendé atrobe dor di parlamento. Keme e lei a wòrdu traha dor di dje, e rei a kana su kaminda bou di Riojaná, e no keda geparkeerd na gobièrnu manera el a keda bia aki seka Silvania. Kiko Un Kiko bo ta pregunta, rekomendá? señor. Dal bai, Etienne. Mi ta kaba. Kiko bo ta rekomendá Silvania pa e kom tegemoet na e sindikatonan to ku bosan komo Staten por yuda ele den dje? Ami ta kere ku Silvania tin ku ma bis'ele i mi ta bisa bo tin di e sindikatonan tampoko no ta eens ku mi i por komprende nan punto. Shannan, bo mester traha riba un asina yamá gliding scale. Esei ta nifiká ku bo tin ku kuminsá, si bo ta bisa salarionan bo di 5000 florin, mi no ta mishi kuné, mi ta drai bèk, anto mi ta kuminsá build bai ariba. Tantu por shento subi bai ariba, un gliding scale. Anto e koki mi ta papia for un aña pasá i sindikatonan por ta testigu pasobra mi a sinta ku nan papia ku nan tambe por sierto. Mi a bisa nan di e gliding scale. Sierto salarionan shonal no por keda karga 12,5% aki mas ku e inflashon ku tin na Kòrsou i rònt mundu. Ke nan bo tin ku kuminsá duna rosea. Salarionan mas ariba mi ta bisa bo ku nan por karg'el wowo será Pero ora bo kuminsá ku un gliding scale, bo ta mustra ku bo ta duna libertat, bo ta duna rosé na e gruponan di mas difísil, ku ta mas pisá den bo komunidat. Anto e momento esunnan ku por karga mas ta karga mas i bo ta bin ku medidanan di otro un banda kaminda bo ta kompensá e loke bo a pèrdè ei, ku ta tiki. Pasobra riba mustra Hulanda ku bo a hasié den un forma responsabel. Mi a duna Rosea na mi gruponan mas vulnerabel. Dos, mi a responsablemente manehá e loke m'a pèrdè finansieramente i ku otro medidanan, anto bin ku un kombinashon asina. Anto ami si ta kere ku Hulanda bai di akuerdo kuné, pasobra despues ku m'a papia ku sindikatonan, ora b'a ripará den e komunikado di señor Van Huffelen, e la papia di ban kuminsá na esnan ménos pudiente den gobièrnu. Kema Hulanda tambe ta pensa den sentido di un direkshon di un gliding scale, pasobra bo tambe sa i bosan tur sa, Etienne, ku Hulanda su doló i kabes ta ku nan tin e impreshon ku tin tòpambtenaar ta gana demasiado sèn. Anto esei ta nan doló. ku nan ke atendé. E ámtenar ku ta gana tiki sèn i bounan. Ke men si bo bin ku un konstrukshon di gliding scale kaminda esunnan ku ta gana mas tantu ta paga mas, esun ku ta gana ménos no ta paga nada, kombiná ku sierto kaminda ku bo ta paga gastu, mi tin sigur ku nan ta bai di akuerdo ku e proposishon. Quincy, E echo ku ku gobièrnu tabata sali bisa repetidamente ku nos no tin mester sosten di Hulanda, nos ta bon, etcetera, etcetera. Bo no ta kere ku e kos ei tambe ta un provokashon ku bo ta haña problema despues ku sindikalismo ku bo ke kita kof einan? Klaro ku si. Si bo sali broma kuantu sèn bo a kobra, bo a kibra rèkòrt di kobra, manera mi a bisa un poko di den siman, mi di ku nan ora bo gana loteria no, bo no tin ku kana broma riba kaya pasobra nan ta atraká bo. Turene, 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 turene tin problema, turene mi tin kusé. Pobre, ke men di, ba kana ba broma kuantu sèn ba kobra, m'a kobra mas rèkòrt ku nunka. Anto, shona, nos por bai riba e tema ei tambe, e ta un tiki mas kompleho, pero nos tur hende sa ku OB no ta mará na subida di preis. Ken fera bin inflashon, OB ta subi outomátikamente. Pues a kiko sí ta mustra bo e doló di bo pais? Ora bo inkomstenbelasting, ku ta salaris, loonbelasting, baha ku 42 mion. Esei ta mustra bo ku bo pais ta bezig ta bludu. Ke men di, bo ta gana broma kuantu sèn belasting bo a kobra, anto klaro sindikatonan ta bisa bo, si ta tantu riku bo ta, tantu bo kobra, wel shon, bati na mi loke mi tin mester. Ke men esei ta parti di loke kosta Silvania broma muchu ku su kobramentu di belasting ka pone ku nan a bisa si ta tantu sèn bo tin, Bin bin punta manera nan ta bisa, anto a bin resulta ku eigenlijk nan a kuminsá splika ku e situashon finansiero di e pais no ta asina bon manera nan a presentá. Awor Grigori, e pregunta ku hopi hende ta puntra nan mes, ku no ta bai muchu inhoudelijk riba e problema di normering topinkomens ei. E pregunta mágiko ta, esnan ku nan a bisa ku ta gana un miyon ei, si bo baha nan salaris na treshen mil, e sheteshen mil di diferensia unda e ta bai? Ken ta ñe? Kiko ta hasi kuné? Esei ta e pregunta mas grandi ku hopi hende ta hasi nan mes. Oke, e plaka ei ta pueblo e ta bin, ta pueblo ta ñe, nos ta mira den bahada di kombustibel. Pero hopi hende ta hasi nan mes e pregunta ei, Kiko ta e diskushon i kiko kiko ta e ganashi pa pueblo den e kos ei? Esei no ta bin pueblo bek direktamente. Nos kuminsá einan. Te men di ta den kompanianan anónimo, fundashon, loke e por bai trese kuné ta un bahada di gastu ku por tradusí su mes den sierto bahada di preis. Por. Mi ke bisa definitivo tampoko pasobra mi no sa si realmente e impakto lo ta asina signifikante riba preis. Pero na mi splika esaki. No, esei no ta e meta. E meta tras di e lei no tabata simplemente baha gasto of pa pueblo haña sèn bèk. E tabata funshoná den un pais bo mester por den kompanianan kaminda gobièrnu ta doño, bo no mester permití hende por gana asina tantu plaka. Astronómikamente, sí. Bo a komprendé? Dus mester tin sí un parti di servisio ku bo ta duna na komunidat. E ta imposibel ku den komunidat chikitu hende por ta gana salarisnan di kuarenta i piko, sinkuenta i piko mil euro pa luna ku kompania di gobièrnu pa un isla asina chikitu. Anto hende den bo pais ku ta supsidiá, pasobra al final ta gobièrnu ta doño, ta gana minimum loon di 1600 florin, anto hende ta gana 50.000 florin e banda riba den un kompania di gobièrnu. Ku ta un Un bon servisio ehèmpel. semi-públiko. Ke men Un di bon ehèmpel. Maske ta einan bo regulá. Si bo ke gana miyones den pais, lanta bo propio negoshi, gana miyones, tur hende ta kontentu, aplaudí, kontentu pa bo. Si bo ke gana 100.000 florin pa luna, gana den sektor privá. Yo no tin problema ku esei. Pero den un sektor semi-públiko sí, bo mester por regulá den pais. Pasobra kòrda bo e diskushon aki a kuminsá for aña 98 ku Nelson Pierre. Kaminda ta diputado, kaminda kere atendé ku salaris. Kaminda for dje tempu es nos ta sa ku ta tin un par di hende ta gana demasiado plaka ku ta permitibel den un pais asina chikitu den un kompania gobièrnu. Ke men esei ta e problema. E e punto di salida dje lei ta hustisia. Kiko ta aseptabel den komunidat? Ki ta hustu pa paga un hende ku ta traha den un funshon semi-públiko? Esei ta e diskushon. I eerlijk gezegd e no ta bai presis pa e sèn ta drai bèk drenta komunidat. Mi ta Señor Gregorio, un pregunta, promé ku bo sigui, Etienne, promé mi lubidá. Um, nos ta papia ku di coho, 12,5%, etcétera, etcétera, pero e parti di korupshon, white collar crime ku ta rondoná gobièrnu. Awor, e ta white collar crime, bo por prob'é tur be, pero ta konosí ku si bo ke bira riku, kuminsá hasi negoshi ku gobièrnu. Si bo ke ta, bo, bo, bo ke gana sèn, bira consultant. Wak. E kosnan ei no ta e kanser eigenlijk ku a kome gobernashon atrabes di tempu ku e sèn ku pueblo ta paga di belasting ei ku mester tei pa sirbi pueblo eifó kuné ta un grupito so ta ñe. Quincy Girigorie komo lider polítiko di par, kiko ta e kos ku abo lo bai traha riba dje? Mi ta mi ta separá dos kos di otro. Pa tende en el mi ta permití bai bèk riba bo pregunta i bo remarke si korupshon ta asina. Bo puntra mi mi wak tin ku bringa korupshon. Tin ku den e pais aki bo ta mira ku tin sierto hendenan ta wòrdu privilegiá riba otro. Si bo ta bin di sierto grupo, bo ta make it. Si tin gruponan tin relashon ku gobièrnu, nan ta bai dilanti. Nan so tin oportunidat di krese. Kende ku mester wòrdu atendé kuné. Nos ta bira un pais kaminda un invershonista lokal tin ku bai roga segun polítiko pa e oportunidat. P'e por logra algu riba e pais, p'e por invertí, p'e por logra kualke proseso. Anto kita esei ta krese ku bo mester ta roga serka polítiko, paga polítiko pa mi por desaroyá den mi mes pais. Ni papia di invershonista internashonal, ku tambe ta mesun kaminda tin ku kana. Ke esei ta loke nos tin kibra. Tur miembro di komunidat di Kòrsou mester tin e mesun derechi ku si mi tin bon idea, mi mester por yega serka gobièrnu, no matter ken ta sintá, i haña oportunidat pa mi por bai negoshi. Mester tin un openbare aanbesteding transparente. P'esei ami ta asina skerpi riba e tema di FKP ku hendenan ligá polítikamente ta haña oportunidat pa bende kas, propiedat di pueblo, sin paga den dos aña. Mi ta keda bisa e kos ei ta robes. Mi no ta akusando hende di korupshon, pero e ta inkorekto pasobra si Henry por ehèmpel tin kompania ta bende kas binti aña kaba na Kòrsou no, dikon Henry no haña e kontrakt ei? Dikon ta esun ku tin relashon polítiko si añe haña chèns di bira riku riba propiedat di pueblo? Openbare aanbesteding, meneer Semper, tur Di kaminda. openbare aanbesteding. Anto e koi ta robes, dus e mester stòp. Mester par'é, mester tin transparensia. Ken ku ta mester por yega na bùrt, mester por haña oportunidat di hasi negoshi transparente. Pero esei no ta ami mi mi loke ami komo Quincy Girigorie ta kere e punto prinsipal di ku traha riba dje den komunidat, sino. E loke ta prinsipal mi ta kere tin ku traha riba komunidat aki ta desaroyá e pueblo. Etienne, mi ta di akuerdo ku bo, pero mi no ta yeni pobresa. Bo sa ta un tema ku ami ku señor Rhuggenaath ta papia hopi riba dje. Mi ta bisa señor Rhuggenaath, mi ta bisa Eugène, no papia di eradiká pobresa, papia di desaroyo. Pasobra ora mi desaroyá mi pueblo, mi duna bo oportunidat, outomátikamente mi a eradiká pobresa. Pasobra, pa ami desaroyo. E ta kuminsá na enseñansa. E ta kuminsá na enseñansa basá riba balor i e ta kuminsá na oportunidat di trabou. Ken krea ekonomia ku bo ta forma hende ku nan por gana nan pan di kada dia dignamente, kria di nan mes i kria di nan famia i desaroyá nan mes. E ta kuminsá bosa enseñansa. E ta enseñansa ta akoplá na un ekonomia salú ku ta duna oportunidat igual na tur hende pa por desaroyá nan mes. Anto, pa bo hasi esei i krea un pais salú, bo mester tin institutonan fuerte basá riba balornan. Ke men di no simplemente manda mucha skol p'e desaroyá pa siña rekenen tal idioma, pero tambe balornan di bida ke ta basa su mes riba dje. Anto mi ta kere komo komunidat nos mester skohe ki balornan nos ta para p'e. Pasobra dor ku nos a tira balor afó, Nos komunidat ta chambuká. Bo ta haña hendenan ku ta biba pa traha plaka, hendenan, un komunidat materialista, un komunidat, bo ta ripar'é riba retnan sosial kaminda nan tin libertat di ekspresá nan mes, ku no tin klase di balor. I bo ta wak e komportashon di nos pueblo tur kaminda, entre otro den tráfiko. Ke p'esei bo mester traha riba bo edukashon i desaroyo di bo pueblo basá riba balor. Kero bia mas, mi prioridat komo lider polítiko di par ta edukashon, basá riba balor, ke men enseñansa basá riba balornan i oportunidat den un ekonomia salú kaminda tur hende tin mag di traha. Si un hende bisa bo nos ta pèrdí, mester schakel uit un saka un schakel pasobra ku de facto e schakel meimei akinanan ya ta pèrdí putrí kaba lo bo lo bo konkurí kuné? No, mi ta mi ta mi ta di akuerdo ku bo tin um generashonnan ku hopi problema, um pero bo no por give up komo pais riba un generashon nunka. Anto wak, mi ta kere Komo ku ta tur bes komo ta hende bes ku e grupo entre binti ku 35 aña mi ta kalkulá ku ta bo mester kaba bisa bo bo saka un baile ya nan a pega kaba un ku Pero bo sa, wak, mi, mi grupo di hende. komunidatnan, Komunidatnan ta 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 wak, mi no ta kere hende no ta formabel, mi no ta kere bo no por invertí den hende. E ta tuma bo mucho mas tempu ku invertí den mucha, sí, esei ta sin diskushon, pero bo mester por hasiel i bo mester por hasiel ku kòntròl i ku reglanan mas estrikto. Ke men mi ta kere bo por i bo mester yega na krea un konsenshi komun komo komunidat. Pasobra al final di kuenta tur hende tin konsenshi, sí, ku nan skohe malu ta otro kos. P'esei bo tin ku invertí i dediká riba dje. Ku bo hasié na mucha e ta hopi mas fásil. Mi ta keda splika hende ehèmpel aki. Te awe mi por kanta pa bo e kantika Change Porko di Darwin Greg. Pasobra na aña 87 ku mi tabata bai skol na Tera Kòrá, e tabata un programa ku nos ta drai. Awe ami no por hisa un bòter di plèstik tira for e outo. Mi no por, mi ta sinti mi malu. Pasobra mi a wòrdu eduká ku mi no ta tira shushi afó. Pero ta tin ku edukashon en tuma lugá. Ke mi tin ku hasi el e ku mesun periodo di konsientisashon pa hende grandi tambe, pa mi por krea un konsenshi di kuida mi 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 medio ambiente, pa mi pa mi pa nos por biba riba un isla limpi. Ke men di mi mester invertí den edukashon no solamente di mucha di e grupo entre 20 pa 35 bo ta papiando di dje, nos no por entregá riba nan, pasobra itian aki un par di aña ta nan ta bai bira e punto sentral di bo komunidat, si si bo tira nan afó Konta ku bo komunidat ta pèrdí pa e próksimo aña. Pero, pero, ese, ese wak mi tien, pero ese no ta nifiká pa toevallig mi ta traha den e área sosial, anto wak mi ta mirando un desaroyo Etienne i Quincy na Kòrsou, un desaroyo ku si nos no hasi nada kuné, Etienne a a a a splik'é bon awor, e generashon ku ta na kaminda ei, ku mañan mester bira nos duanero, nos polis, a bira parlamentario, bira minister, Den e e e grupo ei bo sa ku aktualmente e ta hopi teklish. Anto mi ta puntra mi mes, si bo mira den tur nos gelegenheden den nos den nos sosiedat, no logra nos ku e voorbeeld mes kiko a pasa den kuerpo polisial ultimo simannan, lunanan ku tipo kos asina. No ta momento pa pensa tende shownan ta ta vijf voor twaalf, mester ban hasi algu na norma i balor, anto mi no ta papia mes di barionan kaminda a bira no go areas, kaminda nos polis, nos duanero plus bubu ladron ta sali fo'i dje. No ta momento pa hasi algu Quincy? Anto esei ta e punto. Esei mi ta papia di edukashon, ke men di edukashon riba balor. Ta eksaktamente esei ta loke mi ta papia di dje, Henry. Wak, Comprende mi bon, mi ta kere splica hende si, no? Cu ora bo lanta den situacion dificil, na mi yama e pobresa awoki, e no ta determina cu bo ta scoge mal caminda. Absolutamente no. Cuanto di nos a lanta den mesun situacion? Sigur, Enta ni discuti. Mi, mi no por hinca den mi cabes como mucha. Mi mayornan ta traha den supermarket. Uh, nos ta struggle pa come na cas. Cu mi ta sali bay horta un cos bin cas cune. Pasobra mi e ke ketsen na mi pia, Mi mayornan ta puntra mi unda bo sa ke. Ke pero parti dje problema den nos komunidat prinsipal ta si ku e kontrol di mayornan ei no ta eksistí den komunidat. Nos komunidat ta bibando ku un kantidat grandi di nos hóbennan ta lanta den famianan kibrá na kas, ku ta afektá e abilidat di edukashon. Awe nos tin ku E mayor mes ta mucha. Korekto. Anto ta p'esei en cada momento gobierno tin ku asumí su responsabilidat si di eduká, si e ta konsiente ku edukashon no por wòrdu duna na kas. E ta tristu, pero e ta un realidat. Pasobra nos tin ku hasi el e, nan mi yama e prioridat nashonal. Sabiendo ku si nos no hasi e prioridat nashonal shonnan, e no ta bini pa e próksimo añanan, anto nos tur ta bai kana e konsekuensia. No por biba liber riba nos komunidat si bo no kuminsá. Juist, juist, Quincy. Juist, Quincy. Awor, Quincy, otro un pregunta mas. Último tempu, um, mi por gaña, ma yega bisa tambe den e programa ku um, e nivel pa loke ta trata nos parlamento promé ku esun aki tabata wòrdu tipifiká komo un parlamento ku nivel abou. Awor aki nos ta bisa, ami ta bisa otro. Nos tin un parlamento ku ta un par di hende tin ta bria. Anto den nan abo ta uno ku ta sali bin dilanti hopi konsekuent etcetera etcetera. Pero e hecho um, ku par eigenlijk nunka kustumbrá posishon. El a un ròl riba bosan performance den? Bo ta papia di e gabinete di e e periodo anterior of awor aki? Awor aki ku abo ta den. Awor aki nos den posishon. Sí, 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 sí. Parti un partido ku bèrdat durante añanan no tabata e partido ku tabata funshoná hopi perfekto den oposishon. Tabata un partido eigenlijk ku ta traha pa goberná. Um, dus nos mester a haña nos kaminda komo oposishon. Um, pasobra, wak, nos, nos, nos no ta un partido ku ta sali bisa un kos awe entonces otro mañana dus ke. Nos ta trata di ta konsistente durante di añanan. Uh, hasta hiba oposishon a base di un vishon konkreto. Para riba dje. Anto ta tur ora ta kos ku hende tin gana di tende. Eh? Uh, uh, papia riba kontenido, trata di eduká, duna informashon. Tur ta dushi. Nos komunidat ta kustumá último añanan Ku esun ku ta grita mas duru te ta wòrdu skuchá. Ma ambos ku a bo hasi, mas atenshon bo hala, mas popular bo ta komo polítiko, komo parlamentario. El a bira e norma den parlamento. Anto nos no ta hende asini. Nos ta hende ku no ta kere den tipo di polítika ei, pero ta kere den polítika di eduká i halsa e nivel. Anto e ta kosta bo un tiki pa bo por hende por kuminsá skucha loke bo ta papia. Bo ta tende riba kaya nan ta bisa bo ta bo ta wak komprende bo mi ta kere den komuniká simpel, pero hende ta bisa bo bo ta papia Mucho inteligente, min ta volg bo, ke men min ta konfia bo. Ke afuera bo ta papia mucho bunita, tin ko ku ta bon. Ta hendenan ku ta papia bunita ta gaña nos. E koe a para bira e e e e mentalidat ku nan a tira ifonan, ku bo tin ku ta papia onbeskop, kon ku ta no bunita, style i kaya pa bo ta un un representante di pueblo. Pa bo tel. Korekto. Anto esei no ta nos forma di hasi oposishon. Pero mi ta bisa bo, sinceramente, el a tuma un tiki tempo pasobra siguidónan di par tabata reklamá nos kontinuamente. Boso ta ketu! Unda boso ta? No tin oposishon, e gobièrnu aki tene fásil, nan tin tegengas, etcétera. Pero tiki tiki hende ta komprendé si dos kos. Number uno, nan, elekshon a papia palabra kla. Bo tin ku duna MFK su oportunidat si di pa goberná. Ken ku mi sali riba bati kibra bati piki bati kibra ki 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 respet mi ta duna na demokrasia di mi pais? I number dos, um, ki respet mi ta duna na e bos di pueblo ku mi ta bisa ku mi ta respetá ei? Ken mi mester siña. Dos, no ta bati kibra bai kontra tur kos ta hiba oposishon. Vota kontra tur kos ku e gobièrnu bira riba dje. Ta esei ta e ròl di oposishon. Oposishon tin ku mira tambe ki ta bienestar di pais. Oposishon mester ta skerpi riba kosnan ke mester skerpi, pero kaminda oposishon tin ku vota mei ku koalishon pasobra ta trata un tema ku ta na bienestar di pais, ta temanan ku no sigu bai. Mi ta kere no mester diskushon ku enseñansa mester bira un tema riba politika. Nos ta hasiel tambe generalmente ku hustisia, ku no ta temanan ku nos ta hasi politika barata kuné. Pasobra tin kosnan si den komunidat aki nos mester hisa nan riba nivel politiko. Nos no por permití e divishon den e pais aki pone ku nos ta diskutí riba sierto temanan asina importante pasó nos ta politiko i nos ta definitivamente kontra di otro. Ke men di el a tuma su tempu, nos a lucha pa haña nos identidat den parlamento, Pero mi tin ku bisa ku nos ta kayendo den drive ultimo i si den ròl di oposishon den parlamento. Awa awa unda e pensamentu a sali ku paso mi ta par, par ta gobernando, mi no por kuestioná abo komo minister Quincy. Unda e kos ya sali? Na Hulanda aki nan no ta importá ta ken ta sintá, ken ta manda, si ami ta den parlamento mi tin ku kuestioná Etienne ku ta mi man drechi, Mi ta cuestion'é paso e cos ta pa alsa e nivel y, y mehora, toch? Correcto, mi ta, mi ta eens. Bes, eh, to ba, cosa mi ta kere, um, et sei tabata un dolor nan, Henry. Um, y, y na mi bisa realidad di par, eh, um, ku, wak, tin momento como parlamentario, y mi ta bisa conversación ku nos ta hiba hopi ku parlamentario nan, um, den e periodo ku pasa. A mi ta minister, pero parlamentario tambe mester tin libertad pa su trabou. E mester tin informashon pa hasi su trabou. Anto, um, i bo mester por kuestioná, maske ta bo propio minister. En ta nifiká ku bo debate bo propio minister kibra, pero bo mester por hasi bo trabou komo parlamentario, si bo trabou komo parlamentario ta kontrolá gobièrnu. Entonces, bo mester tin libertat pa hasi el semper, ni maske ken ta sinta. Men esei ta un balansa ku bo tin ku haña komo parlamento, um, ku bo por hasi bo trabou krítiko, anto kritiká bo minister kaminda ta nesesario. Esei ke men di ku bo no ta hasi bo trabou bon. Ku bo sa no por bira despues kai sinti pa trankil. Dus e balanse ei ta un balanse ku ta nesesario um, i, i mi no sa ku nos tabata hopi efektivo den dje ora nos tabata na bisa den Pero bata ke e palabra rubber stamp a a, a trese hopi bruashon den e kos ei. Paso awo hende no ke ta rubber stamp, e ta bai riba e otro un banda, kisas e ora ei trata di ataká su mes minister demasiado, anto e ta perde e realidat fo'i bista, no? Bo no ta kere? Mi tambe ta kere, e miedu di ta rubber stamp ei ta pone ku hende ta bai sinta riba e otro banda. Atrobe, komo nan bon, ta kritiko riba bo propio minister no ta nifiká ku bo tin ku bati kritiká bo minister Matele. Esei ta punto, esei ta bo ròl. E ta di kontrolá. Anto bo tin ku hasi bo trabou e ora kritiko, pero di un forma kritiko konstruktivo. Anto komo nan bon, oye un kaminda si ku si bo ta mira minister no ta funshoná komo parlamento bo tin ku kuminsá trèk aan de bel si. Pasobra esei si ta un realidat. Mi ke mende si bo ta mira ta blunder tras di blunder tras di blunder, ma ta e un kaminda ku tin ku kuminsá grijp in i bo ròl komo parlamentario ta keda di ta kritiko i kontrolá gobièrnu si. Pero e nesesidat di bai ataká i bati bo propio gobièrnu pasobra asina bo ta hunga bo ròl komo parlamentario sigur ta bèrdat. E miedu di ta rubber stamping. Pero mester tin un balanse na e bisa ora bo ta den koalishon. Mester por ta kritiko, Pero di otro banda bo mester por duna un aporte tambe como parlamentario. Mester tin un, un, un tweestrijd, na bisa de ki un trabou bai bin um, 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 como un parlamentario di coalición. Caminda abo ta sali tira un proposición, minister ta piqué a banda, bo sa papia drai cortina. Pero abo sali tire, minister ta piqué, asina bo tambe ta score, bo tambe mester keda relevante. In feite, e dualismo, e dualismo mester duidelijk, juist. Etienne. Quincy, un kontiki teklish. Abo tabata minister di Hustisia. Kon lo bo a aktua den e geval di polisnan? Bo ta papiando di e investigashon ku ta kanando awoki? Korekto. Bo tin un bista mas o menos kiko ta pasando? Si, si. Mi ta kere lo mi a sali duna un deklarashon sigur komo minister. Mi ta kere bo sa esei tambe di mi. Tur ora, ora kos ta bon i ora kos ta malu, ami a sali duna un deklarashon. Pasobra mi ta kere ta bo ta e kara di hustisia. Anto e e e loke e rumornan ku ta koriendo nan ta un bèrgwensa pa kuerpo. Ke amo mester sali duna kara, sali mustra ku bo ta atendé serio, maske no tabata hiba investigashon komo minister, pero bo ta sinta asi pasobra bo ta responsabel pa e kuerpo. Sali duna kara p'esei, anto duna kara tambe ora e investigashon kaba. Si tal, mi ta bisa bo tin sinta papia den detaye kiko ta resultado dje investigashon, laga polis hasi nan trabou. Pero un punto ta asi ku ora kos bai robes no, komunidat ta Ministernan tin sacar wak. Correcto. Anto e banda mitad e minister ta mucho ketu den su realidad den e e loke ta pasando ei y ta lagando polis tuma vra, tuma sla. Como di bon, polis si tin cos robes a sosode nan merece di carga responsabilidad. Esey loke mi ta bisando. Punto ta asi cu al final di la cuenta comunidad ta wak riba bo como lider dje cadena hudicial. Anto vooral riba temanan cu ta trata moral asina y bo mester sali duna un declaracion y mustra cu bo ta in charge y ta dirigi. Pero bo no ta e cos ei toch tristu? Bo no ta e toch un situacion cu mi no sa cu bo por a lamente of bo por a ami no sa pero bo sa kico ta den tur e cos cu Etienne cu Quincy e publico opinie ta un rol hopi importante den un pais. Bo tin un instituto cu bo pueblo tin cu confia den dje. Ora bon Etienne ora mañana bo ta perta no bo si ta den cas no bo riba bo no prome con bo ta hasta polis bo ta yama. Sí. Pa como But nos, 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 nos cuerpo a haña hopi sla último aña. Hopi sla. Hopi sla. 600 kilo tabata un di nan. Ami tin ningún problema di, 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 di reconocer esei. E tabata un di nan. Stan mi tabata atrás. Imagen, e, e, e imagen di cuerpo. P'esei mi ta contento cu e caso den corte awor aki cu ta teniendo responsabel y cu ta birando bisto ken ta responsabel tambe. Ya hende sa. Wak, un cos si ami ta bisa nos mester ta cauteloso pa saca conclusion así. Pasobra esei si nos komunidat hopi bon den dje. Ora mi mira potret di hende ku konklushon ta bai bini, ku ku voice notes ku kosnan aki ta duel mi. Pasobra si bo no tin prueba palpabel no, no mancha nomber di hende. Pasobra una bes e plume bo tira ei fonan, anto bin sali den su investigashon kende no ta kulpabel no, i mas ki bo hasi hende ten su bo nomber bek. Pa kibr'el e kaba. Anto p'esei si ami komo minister lo sali, lo bo duna un deklarashon ku mi ta kondená e lokenan mi ta skuchando, pero laga investigashon kana i despues di investigashon mi ta duna komunidat bista tambe riba ki ta resultado i kiko ta medidanan ku a wòrdu tuma. Pasobra e lokenan ta pasando ta asina serio ku no ta un kaso di disiplina normal. Kaso di disiplina normal ta kana, anto komo minister bo no sali duna deklarashon riba nan. Pero p'esei seishen kilo ami ta sintá den rueda di prensa. Mi por laga pa polis, sorry. Marnix, minister mester ta sintá einan. E no tabata sintá. Pisas no tabata sintá riba e blunter di Marnix di el a sosodé. P'e karga. El a bai skol sí, pero no a enfrentá prensa e dia ei. Awe, e rumornan ku ta koriendo rònt ku e investigashon minister no a sali duna kara. Mi ta esei robes. E no ta nifiká ku polis no ta karga nan responsabilidat, pero ta abo. te kara di e kadena hudisial, anto ora e wòrdu tachá, abo tin ku mustra komunidat ku bo ta en kontrol, ku abo ta karga bo responsabilidat. P'e motibu, por ehèmpel, dia 24 yüni ta tin tur e disturbionan den Punda, no? Dia 25 ami ku prome minister ta den fòrti den rueda di prensa. Bo tin ku mustra bo komunidat ku komo lider bo ta in charge. Kos a bai robes. Pero abo ta in charge i abo ta sigui in charge. Anto esei ta un ròl ku mi no mi no ta mirando e e dje gobièrnu aktual. Mi ta papia dje minister di hustisia awor aki, mi no mi ta papia dje minister di hustisia promé tambe ku ta pisas ku riba temanan demasiado importante lo laga kuerpo sali bai tuma sla nan mes. Anto a skonde patras i no a sali duna kara na komunidat. Pero bo ta mira den refineria tambe, Quincy. Refineria tambe ta tambe ta un issue ku ta hopi pegá na pueblo, ku ta ku ta nifiká hopi pa nos ekonomia, hopi hende wardando trabou ku a solisitá, anto bo no ta teniendo nada, kos ta hopi laf. Ey, un pregunta sentral, ki bo ta pensa di sindikatonan ku nan akshonnan? Nan tin rason o no tin rason? Mi ta kere ku sindikatonan e momento aki tin rason di bringa pa nan lucha. Pasobra si bo no sinta ku e sindikatonan mester no i komuniká ku nan, bo ta laga nan bai, anto despues bo tin ku sinta ku e problema ku e kos a para krese. Fo'i ora pasobra sindikatonan a kuminsá di akshon. Sindikatonan a kuminsá papiando, despues nan a bai kaya. Ke men di bo tin ku Wak, ami no mi no ke pretendé manera ami tabata esun perfecto den dje tampoco. Pero tin un par di kos ku mi a siña si durante tempu. Ta tin momento ku mi ta mira kos ta kushiná ku ami a kana drenta reunion di sindikatonan kaminda nan ta ta. Kon drenta kai sinta, bon dia, shonnan, kiko ta e puntonan di doló, ban papia riba dje. Pa bo evitá ku situashon ta eskalá sali for di man. Wak, gobièrnu tabata sa ku e tema di 12,5% a kita por hopi tempu. A sinta ku sindikatonan riba e vakantiegeld. A primintí masha hopi mes, anto ei el a hasi doló. Manera nos a papia kaba, e bromamentu ku a kobra asina tantu, etsetera, etsetera, esei ta loke a a a kosta e gobièrnunan e momentunan aki. Anto ta awor numa, despues ku tur e bochinchi a tuma lugá, Ta sinta ku sindikatonan segun mi wikènt ka pasa no esun aki pero esun promé pa informá nan riba situashon finansiero di pais, pa informá nan di e realidat siendo kòmbersashon mester ta tuma lugá for di trempan, anto lo pa evitá kos sali for di man. Dus komprendé bon, e sindikalista si ta sinta ku su miembro ta bisa ku dje bi ora tur dia, anto e bo duna e kontesta pasobra gobièrnu ta komuniká kuné. Loke ta hasi seguidamente ta subi kaya i kousa i trata di hala atenshon di gobièrnu. Etienne. Bosan bosan ta bai pidi komo bosan parti di komishon di hustisia, bosan ta bai pidi reunion pa bin bek riba ku e polis pa bosan por haña un bista ke ta pasando presis? Loke nos por hasi ta pidi un reunion riba e tema di integridat. E investigashon spesífiko ei bo no ta bin haña transparensia den detaye riba dje. Ah, Sin ok. bisa ta tarea di minister, pasobra ta investigashon disiplinario. Loke si bo por hasi komo Komishon Fiho di Hustisia ta riba e tema di integridat polisial pa kuestioná minister riba su maneho, kiko ta hasiendo riba esei. Ki ta pasando ku Zita? Mi tin hopi tempu abo ku Maria so mi ta, Ana Maria so mi ta skuchando ultimo tempunan. Zita sali riba varios tema, e tema di parkeo den Punda, seguridat den trafiko, dus Zita saliendo riba varios tema. Dus Zita ta ei alive and well i sirbiendo frakshon ku konseho etcetera kontinuamente. Steven Cruz tambe ta ei ku tin su temanan Steven nos tin kontinuamente. Dus mi tin ku bisa frakshon ta funshonando dushi, bon huntu, bon ambiente i tremendo huntu tambe. I nos tin repartishon di tareanan riba tema ken ta sali riba kiko. Ultimo hoy ta tin spekulashon lo ta tin tenshon den koalishon. Mi sa ku boso tambe a tendele. Stel ku si apelashon bin riba boso, boso no ta dispuesto pa join? No. Par por mi no ta kere ta salú pa bo bai drenta un gobernashon asina aki. Como di bo, ami no ta pidiendo pa gobierno kai. Poko di mi a tende un un hende, un parlamentario sali papia ku ta parta kousando broyo den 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 koalishon. Ègt. Osea, dado momento ta bira ku tur kos ku ta pasa den pais ku ta negativo ta par su falta. Par no ta sintando, ma no a pasa esaki klaramente den pasado, esta bon ku bo ta hasi pregunta. Par no ta sintá pa join niun koalishon awor aki. Mi ta kere ku pueblo a papia para pa ka i pueblo tin ku husga kiko ta sucediendo den gobernashon. Dus pa par bini den gobierno mester bin elekshon. Anto laga pueblo ta su bos. Bo sa lo no ni sikiera purba banda pa. Mi ta mi ta pensa bai bek ku man nashonal. Shonan, MFK tin nuebe asiento. Mi ta bisa esei si pueblo papia hopi kla. Anto tin ku mi ke bisa simplemente duna nan chèns, pero mi no ta kere ta korekto pa bai forma un koalishon teniendo un partido ku gana elekshon ku nuebe asiento afó. Mi no ta kere ta. Ni maske nan hasi ku bosan. Alblief? Ni maske ku nan hasi ku bosan oit. No, ami, ami komo par no tin niun intencion di bay sinta forma ku partido chikitonan bay forma un koalishon tene MFK afó. Doló e kabes. No ta kere ta korekto, mi no ta kere ta hustu, pasobra atrobe bo ta desrespetá e bos di pueblo, maske a si'e ku par si, eh, a tene par Pero tambe bisa, tambe se menshoná, si, riba Pero si nos a bisa for dje tempu ke no ta demokratikamente korekto, mi por kambia di opinion awor aki ku antes ta. Si ta unu, mi mester konsistente, anto dos, Mi no ta mostra MFK tabata hopi kla ku nan kere tra ku par. E diferensianan den estilo di hiba politika, di priminti kos shel i tera ku bo no por kumpli kuné, par no ta di akuerdo kuné. Dus ami keda masha kla e estilo di politika ku MFK a biba, hiba, di priminti draai diesdos i mei por shento, priminti plan B, priminti habri refineria inmediatamente, priminti un kantidat di kos ku nan no por kumpli ei, bati par pa mata. A lubida ley di emergencia cu nan lo a kita asina nan sinta. Pari cu nan lo haci asina nan sinta. Draai back ley di emergencia siguiente dia, draai back 12,5% siguiente dia, habri refineria inmediatamente, habri Campo Alegre inmediatamente. Asina e por sigui lista. Awe un aña y medio despues niun di nan sosode. Mi ta kesa. Nan di lo a bini. Anto e estilo di politica ei mi ta kere den dje. Mi ta kere cu MFK a comete kiesdersbedrog, nan a gaña e pueblo aki pa nan gana eleccion. Anto mi ta haña si pueblo mester por evaluá esei bèk despues di elekshon. Ke men pa par bai traha ku MFK awor aki, mi no ta kere esei. Harry of Angel, mi sa te ki ora nos tin chance. Sí, nos tin, nos tin tempo. Dies or nos ta normal, pero nos ta bai un tiki mas. Ey, Quincy, bo sa mi ta yanda un par di pregunta aki, poko kayente aki, anto ya, mi tin ku hasi bo nan. Ma un pregunta aki, punta Quincy kiko e ta pensa ku Minister di Hustisia ta kita e hefe interino di afdeling di UBW i pone su konosí einan komo hefe i bisa ku niun hende no por bisa nada. Pa ami no, mi no, mi no por bisa esei. Mi no por ku mi tin un bista riba dje. Mi bisa kla, dus mi ta tende esei promé. Mi sa ku ta tin un investigashon komo nei bon si. Anto, den mi eksperensia, ami komo minister no ta mete na ken ta den funshon den kuerpo flaga. Esei ta tarea di hefe di kuerpo, no tarea di minister. Dus, si minister a yega asina leu, e ta robes. Minister no ta determiná ken ta riba kua funshon den kuerpo. Bo tin hefe di kuerpo esei ta su responsabilidat, kaminda bo tin werving en seleksie pa kana trayektonan, kaminda ta e ta determiná a base di MT i un maneho ken ta subi kua funshon a flaga. Momento ku minister kuminsá drenta den kuerpo, apuntá hende riba funshon, bo tin ku E kos ta brua. polítika den kuerpo, anto e kos ta brua kompleto. Un kos si, Henry, si bo por permití mi reakshoná riba dje, pasobra bo toka un tema pa mi masha interesante. Werving en selectie, nombramentu di hende den kuerpo. M'a wòrdu batí pa mata ora m'a kana e trayekto di habri funshon den Sigur, sigur. Pa mata. M'a habri un trayekto de bon mi ta splika esaki un bia mas. Ami a traha un komishon di sinku hende. Kon m'a hasi pa mi kana e trayektonan di entre otro korpschef? Mi a wak kon a nombra E ultimo dos hefnan di kuerpo, ku tabata señor Sambo i señor Wernet, ma kopia e mesun komishon, solamente den e dos kasonan ei ta tin shete hende den e komishon. Ta tin dos kabinetsmedewerker di minister a partisipá den e komishon. Ami a bisa, anto mi proseso a kuminsá novèmber, mi ta hañ'é muchu seka di elekshon, mi no ke pa tin metementu polítiko. M'a saka e miembronan di kabinete di minister, m'a laga Sekretariado General, e Ministerio di Hustisia, Landsrecherche, Ministerio Públiko, un eks hefe di kuerpo polisial i HR, HRO a forma un komishon independiente, los for di polítika, nan a hasi wèrving en seleksie dje kandidatonan. Ami ta kompletamente afó. Ma laga nan hasi nan kos riba nan mes, kandidatonan ku nan a yega na dje ta mihó kandidato a yega serka mi, Ministerraad a bai di akuerdo hiba gobernador ma wanta. Anto bo sa ki ta tristu? Awor ki bo ta tende ka tuma un desishon riba e korpschef, ku ta mi proseso ku makana, nan a gewoon respet'é. Awor si awe bo por a sigui e konseho di kon bai laga e kuerpo un aña i mei den insertidumbre sin nombre hefe di kuerpo? Ta kos mi no por komprendé. Kos mi no por Minister, minister a bisa den nos programa ku e kier a evaluá ku loke bo a hasi dor di ku el a haña Un aña i mei ku largu? el Un a aña haña i mei enkele largu? ku ba ba. Ba falta ku e petishon ku nan a hasi na komo partido pa hands off. Bo ta kòrda ora ku nan a kaba gana elekshon nan a pidi pa hands off fo'i tur lopende Tur zaken. desishonnan, lopende zaken, si. Promé ku nan a bisa hands off, ami a palabrá ku gobernador ku mi no, ku mi ta hiba e landsbesluit gobernador. Ku mi no, gobernador no a firm'é. Ken gobernador no a terminá e proseso di benoeming. Ken a respetá. Si e gobièrnu e a haña ku e proseso no a kana bon, nan por a draai bèk. Pasobra mi no a a primidor, m'a palabrá esei ku gobernador, no m'a bisa esei públikamente tambe. Kaso Despues den ku m'a korte, elegi. kaso Abli? den korte, por tanto nan tin miedu kaso den korte. Esei el a bisa tambe. E kere Pero studi ante pa wak mesun no ta bai tin un proseso kaso keda den kana, korte. ke men despues un aña i mei a resultá ku mi proseso ta perfekto. Pero ami ta sa bon bon, pasobra ami ta sa ku no ta di metemente polítiko, ta di werf en selektie habrí, tur hende por a solisitá e proseso kana independiente, strets. Pero loke bo a hasi si pa un aña i mei bo a mancha no solamente ami, lego mai ami, Politico, nos tur sa con e tempo ei minister van Heydoorn a sali cu politica, cu kiki kiki kiko, pero ta bay pa e comision ta traha nan trabou serio independiente. Mi ta ripiti, representante di Ministerio Publico, Landsrecherche, Ministerio di Husticia, ex hefe di polis y Haro. Profesional, no politico ta den comision. Anto asi manera nan trabou tabata besmet pa politica y se tira un banda, anto awe den mesun proceso ey a cue keurig goed. Mi no gusta Cu haci ay coffee, mei largo pero cuerpo si a keda bay bin den incertidumbre, anto esey mi ta haña rubes. Mi no, mi no gusta haci coffee, pero Wernet, ke a pasa kuné? No, mi, mi ta hopi transparente, m'a bisa mi no ta komuniká riba papia riba e tema ei. I ta kos ku m'a papia ku señor Wernet tambe, ami ta tin masha bon komunikashon kuné semper. Mi no ta haña ta korekto pa mi papia asina riba ámtenar. Dus mi, ami lo no bai papia riba señor Wernet. M'a bisa klaramente si, m'a bisa ta tin un hefe di kuerpo nombrá, esei tabata señor Mauricio Sambo, Anto ora el a baha na novèmber 2020 formalmente, so for di despues di 24 di yüni, a pone su funshon na disposishon. Ora a habri e funshon formalmente novèmber, no ta tin korpschef nombrá i m'a kuminsá kana e proseso pa wèrf. Angel. Sí, nos tin señora Thaisa Isidora, no Thaisa bai, no te Sí, ela bai, sí, pues cosa tem que caliente den cuerpo policial, eh? Então nós decidi com ex-ministro sintai, com Etienne, Don Etienne Rosario também sintai, com também por quebrar, hero com man, laga Thaisa 30, baixa de nós, nós, que que tá passando den cuerpo policial? Que essa la caia fora, te. Ela, te, te back, te back. Un feliz tarde. Nami djis un seconde pa mi wak e sistema di um, audio aki. Mi no ta escuchando nada. Un seconde. Bo ta escucha e stem nechi di Harry aquí tampoco? no. Stand by, waram. Hey, ondertussen, hè, Quincy. Aki rato, promé ku nos bai, mi quiero mostrar bo toch. E bai ben entre abo ku señor Dr. Anders Meester today. ku um, mi a tende bosa na radio ta ta bekvechten e ku opinion abo ku opinion mi ta keba wa bai tiki de extenso over di loke sosode. So mi ta é sumamente interesante. Anto kortiku toch um, si bosa indulgencia e trayecto ku nos ta kanando awor pa refineria. Ki boso pensamentu ta komo oposishon? M'a pidi, nos a pidi un senior convent riba e tema ei. Uh, segun mi tres siman pasa kaba, nos no tende Correcto, nada. net, net nada. Ki ta pasando? Um, ta un quietud enorme y het gewoon no por. Het ta gewoon inaceptabel pa un tema asina importante manera refineria. Bo ta keda ketu como prome minister, bo no ta informa ni parlamento, ku bo no por bai den detaye riba comunidad, mi ta comprende. Pero como no ta bisa nada, gewoon inaceptabel. Ba sali fonan, ba bisa prome di juni bo ta entrega yabi, bo no a cumpli. Awor ki nos ta yegando casi prome di october, bo no a cumpli. Pero mester entrega proof of funds cu tur e cosnan ey. Anto esey ta problema, pero e Proof of project. Pero ora bon, a sali, mi ta kere bosan tur sa cuanto cos a sali riba red informacion internacional riba e preferred bidder score. Ke men di ta tin cuestionamento di integridad. Mi ta kere, mi ta asumí ku a tuma lugá un un screening. Ami tin pregunta, minister a laga un VDC hasi un screening riba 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 Justi? Anto mi ta bisando, pasobra si el hasié el hasié. Ora bo sa ku ta tin un screening na drecha, anto ora tin di diskutí riba e parti di integridat ei. Pero ta tin e sentensia di korte, kasi e situashon pió. E sentensia ku ta tin mart segun mi den korte, ka indiká ku korte a bisa ku mester midi pa dia. Anto a base di normanan internashonal ku ta pone ku mester bin invershon kuantioso den refineria pa pone drai. Minister mester kontestá te awe minister no kontestá nada riba e tema ei. Esei ta tardando e proseso, tin sèn, no tin sèn. Dus ku bo bai papia, ku bo no ke papia detaye riba hende tin sierto preguntanan si ku bo mester por kontestá pasobra e trahadónan i bo komunidat ta sinta warda si kiko ta pasando ku refineria di Suicacio Jaime. Awo, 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 bo sa kiko maya jammer, anto den parlamento kaminda el a bisa duidelijk ku su mama siñ'é e no tin ku papia tur kos, e no tin ku papia tur ora. E kos ei mi ke men um, bo ta un hòmber den posishon públiko, a vota pone bo einan, anto awor bo ta bisa esnan ku a vota pa bo, bo no tin gana di papia, pasobra bo mama a bisa bo tin ku keda ketu. A mi sa, mi ta haña e nivel ei hopi, hopi vervelend. Amo a bisa claramente, mi ta haña e ta un politica di avestruz, ora cos ta cayente tin cabes bay tera, sconde. Warda um tormenta pasa, anto despues a sali uh, i papia. Anto ami e koi sigun mi, sigun mi e no ta liderazgo. Liderazgo no nifica tampoco ku tu como ta papia, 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 papia den detaye. No, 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 no. no pero mester verwacht esei tampoco. Cara. Duna cara ora bo pueblo ta preocupa, duna cara ora cos ta cayente. Anto, momentonan critico di gabinete aki, ku minister mester duna cara, minister no ta tei. Mi ta kòrda 31 desèmber ku ta tin tur e ponement di fever riba kaya, bo ta minister di hustisia, bai bin bochincha, nowhere to be found. Anto asina ta tin momentonan hopi kritiko durante di e e e e e periodo aki, ku bo verwagt ku bo ta tende di bo prome minister ku minister gewoon hiba maneho di avestruz. Thaisa. Thaisa. Un felis atardi pa kada un di bosnan i tambe tur esnan ku ta skucha i mira nos. Thaisa, bo a nos en cabo de programa so um, pa señor Gregorio. Bye. Mi no skucha bo. Um, Mi di, bo tabata tin algun pregunta ku bo tabata kere hasi señor Grigori tambe. Dal bai. Um, pregunta pa señor Grigori. No, mi no tin pregunta precies pe. Um, ke tu bai, e único kos ku pa nos como sindicato ta importante ta konta para ku e 2.5%. Um, um, señor Grigori, bo ta un parlamentario actualmente. Anto ke tu bai um, loke ku nos ta haña como sindicatonan pa ku e parti di um, di um, contesta ta ku e ta mará na e normering topinkomens. Anto um, topinkomen. Anto esei pa nos ta inaceptabel pasobra manera nos sa ku na momento ku e voorwaarde um, pa e tweede tranche liquiditeitssteun a subi mesa e ne momento ei e tabata un voorwaarde, pero pa e eliminacion di e 2.5% esei no tabata un voorwaarde. Anto pa nos esei ta un problema masha grandi mes pasobra ku um, nos ta haña ku dos aña despues ketu bai um, e 2.5% ta imponé riba e trahadónan ketu bai i gelijkgestelde. Anto ku esei mester wòrdu kitá i e no mester ta mará na e parti di e normering di topinkomen. Dus um, komo un statenlid ku ku um, pais a skohe i bou di nan tambe, e pueblo a skohe i bou di nan tambe miembronan, nos ke tòg sa di bo banda, um, señor Girigori, ku bo tambe ta haña ku mester warda di ora normering pasa òf ku nos tin rason ku no, nan no ta mará, dus atendé den parlamento i gobièrnu atendé su responsabilidat pa ku e normering topinkomen. Wak, promé di yüli segun mi ta tin reunion públiko e aña aki kaminda parlamento a pasa un moshon wòl tu wòl i bisa minister Pisas ku e no ta aseptabel ku ta mara nan na otro pasobra bo no por mara parlamento su funshonamentu den un palabrashon entre dos gobièrnu. Bo por bisa ku ta traha riba e lei, pero bo por bisa ku ta pasa e lei. So si parlamento disidí ku e lei no ta bon e no ta pasa. O por ehèmpel, ke men di wòl tu wòl, inkluyendo frakshon di par a bisa ku bo no por mara nan na otro komo tal. Ke no bia mas, manera nos a pasa awor ei, den gobièrnu a aseptá, gabinete Pisas a aseptá na mei ku nan a wòrdu kasá na otro. Pasobra manera bo a bisa, Niun momento so el a bin como un voorwaarde riba su mes, los, pa haña liquiditeitssteun na 2020. Niun momento so topinkomen so tabata un exigencia pa draai bek e 2000%. Niun momento so cu no ta na mei 2022 aki, despues cu minister a keda drumi riba el aña largo. E ora ei a mare na otro. Ke men di nos a bisa tambe esei no ta un voorwaarde cu bo por mara na otro. Ta p'esei sindicatonan a bisa cu razon. Kiko tin pará den lei? Den lei tin pará ku despues di 2021 ta evaluashon finansiero di pais ta determiná ku minister ta drai bèk si òf no. En si minister a aseptá e kondishon di Rijksministerraad, ku Ku pa su falta a bini, e tin ku bringa e guera ei. Pero no ta loke parlamento awor aki no tin nada te maken. Pasobra un bia mas, no ta parlamento a manda e kondishonnan na e otro, anto parlamento a bisa bo no por mar'é na otro tampoko. Anto un bia mas mi ta sigurá bo, señor Isidora, parlamento ta pasa e lei di topinkomens ei, Anto e 12% ei por ta no ta bin mes, paso segun mi mas skucha bo papia den um, uh, siman ka pasa ei over di e presentashon ku nan a duna bosnan um, um, uh, tékniko di financiën, ku a splika ku situashon di finansiero di e pais ta basta vervelu uh, pa paga 12% di mei. Anto si mi tin ku bai tras di palabranan di Prome Minister Pisas den reunion públiko di yüli, kaminda el a bisa klaramente, Shonan, si mi tin ku bai kumpli ku tur e eksigensianan ei, ta te fin di binti binti tres mi ta kla. Anto mi no ta kere ku mi por kumpli. Esei el a bisa riba e ocho eksigensianan, no solamente lei di topinkomens. Thaisa, kiko kon kon e posishon ta? Kon kon e kos ta te ku awor aki? Bosan ta yegando na un akuerdo ku gobièrnu òf kos ta status quo ke tu bai? Bo sa Angel ketu bai e kosnan ta status quo dikon? Pasobra gobierno, lami lami splika heel kort pa e ta hopi duidelijk. Nos a bai komo sindikatonan, lidernan sindikal nos a bai te Aruba huntu ku sindikatonan di Aruba i Sint Maarten tambe, kaminda ku nos a entrega un karta na staatssecretaris Van Huffelen Anto splik'é duidelijk ku pa nos e ta inaseptabel ku e e ku nan a koppel e 12.5% na e normering top topinkomen. Despues di esei, esun siguiente dia nos a sinta ku gobièrnu di Kòrsou ku tabata na na Aruba. Nos a sinta einan na Aruba i e afsprak tabata ta ku e wikènt ku e komende wikènt nos lo sinta bèk pa nos haña e desishon di gobièrnu den ki direkshon nan ta bai. Mi ta papiando di yüni, nos afsprak ku nos a haña despues di manda zowel karta, manda email, manda app, appverkeer, yamadanan telefóniko, nuebe di sèptèmber nos a haña oudiensia di Raad van Minister di cual algun ministernan cu a sinta na mesa cu nos. Despues di esey ora cu nos a tende e e rueda di prensa cu cu nan a duna despues, of e conferencia di prensa, rueda di prensa no, e of si rueda di prensa mes, sorry, cu nan a duna despues pafo na ministerraad cu mi ta tende algun di e mandatarionan n'e momento aki papia cu ley ta ley, nos tin cu respeta ley cu diferente cos. Mientras tanto cu den net e dos personanan aki, manera mi ta kere boso mes por a mira cu diferente videonan ta bay rond, cu nan a bisti cu nan mester di sindicatonan cu, cu laat mi usa e palabra nechi, cohon, stop di come chips y popcorn y sali caya bay demostra. Otro ta bisa cu awe ta nos minpres, cu tur respet pa cada un hende su funcion, a bisa ku manera ku e yega sinta na SDK el a deklará esei. Manera e yega sinta e ta atendé e 12.5%, anto awe bo tene nan reakshon, e ta asina lamentabel ku bo ta bisa kon leu nos ta afei kas. Despues di nuebe di sèptèmber ku nos a sinta haña oudiensia ku Raad van Minister kaminda nan a splika duidelijk ku e normering topinkomen mester pasa, nos a duna nos punto di bista einan tambe. Nos a bai bek serka nos miembronan djeskuater di sèptèmber. E tabata un reunion informativo kaminda informá miembronan te na unda nos ta pasobra ta un promesa ku nos a hasi na e miembronan den yüni, si mi no ta herá, ku nos lo bin bek serka nan pa duna nan kontesta konta para ki 12.5%. Ora nos a splika e miembronan loke ku nan ku mandatarionan a splika nos, Raad van Minister a splika nos dia nuebe di sèptèmber, mi ta keda pa mi ta kere pa kada un hende riba e pais ku nos ta bibando, Kòrsou, lo no aseptá e e kontesta ku nan sindikatonan ta bin duna nan n'e momento ei nan ke tendé di doño di trabou mes pasobra e ta inaseptabel. N'e momento ei a nos haña un mandato kla serka nos miembronan pa ban na doño di trabou anto laga nan splika e trahadónan kiko ta pasando. Esei nos a hasi, nos sinta den Raad van Minister i nan na heel even Caminda cu nan a splica nos cu e top inkomen ta keda mester pasa sino no por mishi cu e 12.5%. Dus na e momento ey nos a bay pafo y como lidernan sindical te esey nos a splica e miembronan y nos a bisa cu nos ta bay eleva anto bay na den e centralnan pa wak kico ta bay sigui pasa pasobra esaki con como mira ta inaceptabel. Na e momento ei miembronan duna un mandato duidelijk ku e fecha di e eliminashon djes 2.5% nan ke, nada mas. Dus despues di esei e sentralnan a sinta, m'a komprondé ku nos ta bai haña un kontesta di e sentralnan ora ki m'a komprondé tambe ku nan a duna nan parti tambe ku nan ta komprondé ki ta pasando, anto awor aki mester gewoon sinta pa wak kon ta bai sigui. E punto ta si ku awor aki e mandato ta eliminashon di 12.5%. Djadumingu siman pasá si mi no ta erá, gobièrnu, señor Kit Martina a yama nos na nòmber di gobièrnu pa sinta riba djadumingu, un dia di señor, Nos a disidí bai komo lideral sindikal i bai skucha kiko gobièrnu lo tin pasobra riba un djadumingu, un dia di Señor, ta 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 kontesta Ta bon notisia solo bo haña. Juist, bo mester haña, bo komprondé? Dus na momento ku nos a bai einanan, ku nos a tende loke ku gobièrnu ke pa nos ke men di ke duna komo solushon di kual ku jammer genoeg awoki mi no por bai den detayes riba dje dikon, Pasobra ta un afsprak ku nos ta traha den sindikatonan ku nos ta bai informá nos miembronan promé despues di dia 29 ora nos haña kontesta. Mi tin ku bisa ku loke ku nan hasi riba djadumingu eigentlik no ta nèt nèt nada nobo, dus eigentlik nos a keda status quo. Despues di esei nos a sinta si mi no ta hera djarason ku e konseheronan di e departamento di finansas, nos a ripará ku minister di Finanzas, señor Silvani, tambe a bin acerca, di cual cu a haci algun pregunta cu nan no por a duna nos e cifranan corecto y tampoco e parti di e TUIK pa cu e loontrede niun caminda pone pa atende. Dus e ora nos a pidi nan pa bay bek den nan seno y cabi atende esey anto dia 29 di september, dus e siman cu ta bay habri aki, Nos lo bin haña e presentashon aki atrobe i apart di esei nos lo nos ta pidi pa un fecha di eliminashon. Dus dia 29 di sèptèmber ora nos no tin fecha worst case scenario ainda òf si nos haña fecha nos lo ta hopi kontentu t'esei nos ta bin informá nos miembronan si. Dus ta einan nos ta anto despues e mandato dje miembronan atrobe Nos tin ku komprondé ku pa dos aña largu ta e ámtenarnan ta esnan ku a entregá, ku a wòrdu imponé riba nan pa ku e parti di solidarismo i di nos pais en general pa por a haña e likiditeitssteun. I un dado momento nos tin ku kòrda ku mester lòs esaki tambe pasobra ámtenarnan tampoko No a sobra net net nada mas. Dus einan nos ta, Henry. Mi sa ku m'a kontestá bo pregunta. Sigur, Sí, mi sigur. sa ku Gregory ke kontestá òf komentá. No, mi ta, mi ta, mi ta comprende e proceso atrobe. Ok. Pa, pa loke ta trata parlamento, a trata e ley den Comision Central, mandele minister bek. Djaluna sigur mi capaz a einanan, ke men bala ta completo den man di gobierno awor aki. I ta di skucha kiko ta loke gobierno di propone despues na boso. Ok. Thaisa, a, a, mi, a mi tin un pregunta spesífiko pa bo, mi ta spero ku bo ta rabia, Thaisa, pero m'a komprondé ku tin sierto malkontentunan den sierto departamentonan di polis. Mi sa ku bo ke aseptá, bo ke ninga, bo ke papia over di dje, pero m'a komprondé manera kaya ta papia ku e afdeling di UWB mes tin sierto kos ta pasando. M'a kaba haña un pregunta awor ei. Kiko ta pasando den kuerpo polisial? Ta algu ku bo por papia over di dje? Wak, eigenlijk lo mi no por bai mucho detalles riba e kaso spesifik aki. Mi tin ku bisa bo bèrdat, señor Henry, ku tin hopi malcontento den cuerpo policial. Señor Girigori mes temporada que ta minister, ami cune diferente bia aña nos den confrontacion sano, sano como lider sindical y como minister di husticia. Y ta pesey ta duel mi cu ke tu bay bo ta tende na momento cu nos como sindicato NFBB sali bin dilanti, nan ta bisa cu nos ta contra di e gobierno aki, anto cu nos ta politiek getint. Anto ri ma hasta puntra poko tempo y anto ri ta kiko bosnan lo bisa temporada ku señor Quincy Girigori tabata minister pasobra den esey tambe diferente bia nos a haña konfrontashonnan basta fuerte y sano si ku respet mutuo si pero anto ri mi no ta kompronde ta kon bo por ta politiek getint pero lagando e parti ki afo di kon mi ta trese dilanti pasobra na momento ku bo bai reklama algo ta nifiká ku bo ta kontra. di e personanan. Ke men di asina abou nos ta den e pais aki lamentabelmente. Um, en berdad den kuerpo polisial tin hopi malkontento dikon pasobra awor aki um, bo tin un team di maneho ku um, un dado momento nos a haña di konosé di minister ku um, e ta in place solamente faltando un funshon mas ku ta hoofd RID. Uh, sobrá um, a hasi uso tòg di e werving en selectie di um, temporada di señor Girigori um, pa nombra e personanan den funshon. Awor, si bo tin un, si bo tin un team di maneho awor aki in place, ta nifiká ku nan tin ku sigui hasi e trabou komo team di maneho i hiba e kuerpo den un direkshon pa bo por kuminsá drecha i sana diferente kos ku ta pasando den bo kuerpo. Kon ku bo mira e kuerpo polisial um, ta un di e organisashonnan mas importante uh, i mas grandi den bo komunidat. Apart di esei, nos a bin komprondé awor aki ku tin diferente kaminda ku supuestamente titular di hustisia ta tumando desishonnan kaminda ku e ta splika ku e ta disidí ku señor Henry ta wòrdu kitá for di tal funshon i ta pone señor Petronilia. Anto eigenlijk práktikamente tim di maneho no tin nèt nat nada di bisa. Atrobe esaki ta meskos ku bo persona a tende señor Henry den wandelgangen, nos tambe ta hañ'el inofisial pero tambe serka nos miembronan. Dus pa mi no mester bai den muchu detayes awor aki pasobra dor ku mi ta papiando tambe ku e otro lidernan sindikal ku tin representashon den kuerpo polisial over di esaki, mi no ke bai muchu den detayes pa motibu ku nos tin ku sinta ainda pa nos atendé i fiha posishon. Pasobra si ta asina aki anto yori mi ta tin rason diferente kaminda, kaminda ku mi a bisa ku politik a drenta den kuerpo polisial zodanig ku bo tin un kuerpo, un maneho di kuerpo ku ta bira marionet, anto nan ta balia na ritmo di e minister di hustisia ku na e momento ei eigenlijk ta korpsbeheerder, pero ta e ta disidí, te ta wheel and deal, anto un dado momento e ora ei bo no mester di un team di maneho, laga minister di hustisia mes manehá e kuerpo. Anto mi ta kere nos ta hopi peligroso bezig ora ku nos ta tuma sierto desishonnan, vooral den afdelingnan ku ta frágil, vooral den afdelingnan ku ta hopi ferfelu pa bo buta gewoon un hende pasobra e persona ta bo amigu òf pasobra e persona bo ta haña ta mihó ku e otro. No ta asina bo ta trata ku hende kòrdando ku kada hende tin nan posishon hurídiko i nan landsbesluit i bo no ta trata ku hende manera bo ta haña ta bon. Anto esei nos tin problema awor aki pasobra e ta pasando ku e 12.5%, e ta pasando awor aki ku e parti di di diferente kos, demotivashon asina grandi den nos kuerpo, manera un hende faya bo ta bo ta en bèrdat kla pa atendé kuné, pero bo ta wak tambe ta kuantu demo demo demotivashon tin den kuerpo, e kos ta hopi fofelo, asina mes Kada un dia e polisnan aki ta sali i laborá i hasi nan trabou segun eer en geweten tur dia. Einan nos ta. Um, Etienne, bo ta tin un pregunta promé ku mi hasi di mi? No, no, no. Señor Girigori, Quincy, bo sa, um, Thaisa tabata invitado un par di beka, aba mi tin un programa ku yama Once a Cop, Always a Cop. Um, paso mi mes tabata polis tambe. Anto, sí, news, no? Yeah. Anto, um, kiko ta pasa? Aparte de esei, ma, um, ma kumisa ku un app groep um, den kwa mi ta, eigenlijk e programa te pa duna honor na tur e polisnan ka baha ku pensioen ke esei nan ka keda lubida, anto, osea, nos ta hinka nan, i ora ora mi ta hinka esunnan ku ta trahando tambe den anto ta di tur isla di Antillas, sino piano di Korpspolitie Nederland Stantelen ku Aruba den. Anto hopi be e e koleganan aki ta trese nan grievennan, vooral esunnan ku a kabi baha resien etcetera etcetera. Anto abo ku tabata funshoná komo Minister di Hustisia, bon sa den futuro atrobe ku lo bo ta bo no ta kere ku ya por ta bo no sa kon kuerpo tabata funshoná antes, Cuerpo tabata tin un sistema semi-militarístico, nos ta papia di ranglijst, etcétera, etcétera. Despues a bien ter e cambio di reorganisacion. Pero tin cos si cu eigenlijk un ta cos cu mester a yama Chapo pone un banda. Um, bo no ta kere cu gran parti di loke ta pasando awor aki. Abo mes komo minister, ex minister di hustisia, ta ku e loke señora Thaisa bisa tambe hoy, metementu polítiko den kuerpo. Bo no ta kere ku e kos ei ta keda kousa herida i kousa inefisiensia pa loke ta trata tòp di maneho bien bou? Mi ta sigur sigur di akuerdo. Wak, na mi bisa esaki. Bo puntra mi kiko ta e problema prinsipal ku ami komo eks minister di hustisia ta eksperensiá den kuerpo? Falta di union. Sona hopi simpel loke mi ta bisa, pero mi ta ripará den kuerpo tin asina tantu hende ku asina tantu interes, na mi yama interes, vishon diferente riba tipi kos ku bo no ta yega na un kuerpo ku ta kana un kaminda dirigí. Pero esei a bini, promé ku bo sigui, esei ta un señal kla di e reorganisashon ku a bini, ku hopi hende ta pensa awor aki ku mi no ta bai dilanti a base di mi kennis, sino a base di mi kennissen. Korekto. Bo ta Anto, komprendé? esei, sí, esei ta parti di realidat. Anto, kon bo ta mira e reflehá? Bo ta mira e reflehá den último elekshon, ku ta tin 27 partido polítiko, 25 ta tin polis riba dje. Anto, e realidat ei, sorry, bo no ta tine 12 aña pasá, etcétera, etcétera. Dus kuerpo ta bira un refleho di bo komunidat. Um, i, i ma maak me hopi, como nem bom. Um, mi ta ex-minister de Justicia, mi tin hopi, hopi respeto pa cuerpo. Pensei tin ora lo cosnan pasa si mi hopi dolor, paso ama mirende na ki trapo. Señora Isidora tin razón, eh. Anto esa tambe ku tin momento mi tabata bai kai ku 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 cuerpo. No pa mi hasi interesante. Mi ta ni sa ke. Ta prensa ta yega yami nan ta saka mi nan. Ami ta yama prensa bisa prensa mi ta riba kaya ku poli ku kuerpo mi firma mi. Pero e honor kende nan kita sali hasi nan trabou tur dia ku neno mi di hopi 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 respet pe. Hopi hopi respet pe. Pasobra un trabou ku bo ta sali bo kas bo no sa ku bo ta bin bek bo kas. Anto apesar di tur dolor di kabes nan a keda hasié ku honor. Anto mi ta respetá nan p'esei. Pero binan tambe mi ta mira si, mi ta mira hendenan M'a mira, anto esaki tabata preokupante pa mi, m'a mira ku dado momento den kuerpo a kuminsá biba un kultura di lucha mas pa mi posishon personal ku mi ta lucha pa e trabou. E guera tabata tokante di posishon hurídiko, anto mi ta kere tin di aber ku polítika tambe, pero e lucha dje polis a para bira riba su posishon hurídiko, riba su kresementu, riba solushoná riba tal, solisitá riba tal funshon, haña tal funshon pa bai dilanti den salario, e e E koi a bira e e e loke ta hou e kuerpo bezig. E rode draad. Ta positivo pa un trabou di sirbishi asina fuerte pa komunidat. Di otro banda bo tin ku tene spil dilanti bo mes tambe, pasobra si bo atendé e parti hurídiko dje kuerpo dje polis eri bon, e ta kita doló di kabes p'e por traha. Ke mi tambe ta wak mi mes tambe si funshonamento komo minister di hustisia di otro banda. Pero mi ta bisa si ku mi a keda tin ora tòg desepshoná di mira e lucha pa posishon, pa sèn, pa metanan personal den kuerpo i e falta di union. Segun mi bo ta mira e hopi kla awe ku tin kuerpo bèrdat, e motivashon pa traha e trabou no ta riba tur otro dolor di cabeza y tur dia diario di e polis. Pero esey no ta un tarea pa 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 gobierno atende mas pronto posibel pa asina por tin por trece luz eterno na modo di papia den un cuerpo cu ta bezig ta bezig ta wankel? Wak, anto señor Isidoro por confirma tambe. Ami ta mi ta bay bek loke Engel bisa. Ama bisa sindicatonan cu ami ta kere e reorganisacion ultimo a fracasa. E no a funciona. Ama bisa nan dama, señor Isidoro por confirma den conversacion cu pa mi parti cuminsa di nobo. Um, gewoon bo ta tur hende ta mantene nan posicion huridico, um, nan ta mantene nan salario, pero bo tin cuminsa na pone tur hende right man in the right place di nobo. Pasobra e manera ku e solisitut nan a bai, kende kende, bo tin hende ta funshoná den posishon ku no ta nan fun, ku no ta e kos ku nan ta bon den dje. Pero nan mester a solisitá riba e funshon i pa nan pone un salaris mas alto. Ke nan hasié? Sali for di nan pashon, for di loke nan ta funshoná bon den dje, bai sinta tras un birou ku nan ta mal frustrá den dje, simplemente pa nan un salaris mas alto. Anto esei a bira e meta, e target. Esei ta destrukshon di un kuerpo. En pa mi, m'a bisa sindikatonan tambe klaramente, mester bin reorganisashon, pa mi parti, kuminsá di sero, tur hende ta mantené nan posishon hurídiko, nan salario, pero ta plats tur hende den posishon korekto atrobe di nobo i build up e kuerpo, pasobra. E no, e no ta funshonando ideal. I mi ta, mi, a mi konklushon ta ku e reorganisashon ku a kuminsá segun mi na 2013 e no a, e no a, a duna fruta positivo. Thaisa. Si mi ta imagina bisa algo si por, mi ta kere ta hopi importante, no? Tin diferente cosnan ta ta hunga rol den esaki. Mi ta kere en berdad den parti reorganisatie, mi ta kere tambe na fe ora ku bo kuminsá ku e aspirantnan, Um, um, Angel tambe sa, ami tambe 28 aña pasá mi a drenta den cuerpo policial e tempo bo ta maak mee un, un internaat, un training asina pisá, um, bo ta siña um, um, unidad di bo klas, ta manera bo rumannan. Por ehempel, mi klas, nos ta bin hunto 3, 4, 5 bia pa aña. Um, um, e coleganan ta manera echt, echt bo rumannan. Ke men di bo ta haña echt e, e, e brotherhood bo ta siña den cuerpo. Angel ku tin ta drenta hopi mas promé kuminsá esei mas mihó. Um, e respet ku antes tabata tin den kuerpo. Tur eseinan bo ta siña for di temporada ku bo ta drenta den kuerpo polisial. Tambe e, e situashon ku a bin reina, anto mi ta bisa, mi ta keda duna falta, um, jammer genoeg, zowel na maneho i na e ministernan di hustisia di turno, dikon atrobe bo ta einanan nos ta bai riba e parti ku um, na momento ku algo pasa ku Angel den kuerpo antes, Henter cuerpo policial ta plat. Nos conoce diferente caso di, di en pasado que sea pasa na momento que persona haña den problema pa motibo di trabou, un injusticia, bo mandele cas, ta tu polis ta bay, uh, ta pone trabou abou, pasobra ta inaceptabel, pasobra ta asina e union tabata ta. Na e momento aki, na momento ku nan kita Angel, ta net bon, pasobra ami ta haña chance di bai neem e wak, anto e ora ei ami ta bai sinta ke men di mas hende kita, mas mihó, anto e, e, e ta un, e ta un duele, anto mi no ta bisa bo ku ta e kuerpo den su totalidat. Pasobra atrobe mi ta keda bisa nos tin un kuerpo um, um, magnífiko ku ta keda hasi su trabou manera mester ta, apart di tur kos ku nos ta pasando den tur dia, nos ta nos ta keda huntu. Ami por bisa bo ku na sede di NABB e koleganan ku tin por ehèmpel toegangsonzegging um, ta ta bin nos sede, koleganan ta bin einanan duna nan forsa, duna nan um, um, palabra, bo sa di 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 um, komo ta bisa Aliento, aliento, sí, di aliento. Ke men di, pero e, e duele ta ku awor aki, anto nos ta bolbe tende i otro siman bosnan tambe lo, lo wòrdu pone na altura ku tin sierto desishonnan ku um, minister e titular di hustisia a tuma, um, si mi no ta erá, djaweps òf djabièrnes siman pasá pa um, hasi algun kambio den nos kuerpo i mustrando duidelijk manera nos a komprondé. Mi mes a tuma kontakto kuné un par di bia, e no a kontestá, mi ta kere ta drùk e ta, pasobra mi tin ku bisa laatste temponan ku mi ta yama e ta kontestá si, i si e no kontestá e ta yama bèk, pero e ta laatste dos tres yamadanan e no a kontestá, pero mi tin ku bisa si ku ta inaseptabel ku un titular di hustisia ku eigenlijk ta un persona ku ta skohé dor di pueblo, bon den su kaso esei no, pero dor di pueblo, um, ta bin disidí den e kuerpo ken ta sinta na unda i ken ta schuif unda for di unda. Señor Quincy Grigori ta bon bon na altura ku um, na momento ku esei a pasa den kuerpo temporada ku e tabata um, um, titular di hustisia, kon nos a sinta komo sindikatonan na mesa i atendé e kosnan aki. I si awor aki esaki ta bolbe do de ronde i mi tin ku bisa ègt den e kaso aki ta Diep trist, si loke ku nos ta tene komo sindikato ta bèrdat, e kos aki ta bai bira un problema sumamente grandi pasobra ta inaseptabel. Bo no ta trata ku hende su posishon hurídiko asina aki, esei ta unu. I di dos, bo no ta trata ku hende asina foral atrobe. So mi ta gusta druk op het hart si bo ta bin di un partido ku ta bisa di pueblo pa pueblo ku pueblo, di nos tur su pueblo i henter e pueblo. Dus mi ta kere hopi importante pa nos um, tene hopi bon kuenta ku esaki. Mi sa ku nos komo sindikato ta bin tur ora dilanti um, fuerte, um, hopi hende no ta gusta, pero nos ta para riba e bèrdat i sindikalismo ta pará pa bienestar di su, di su miembronan, pa salvaguardiá e posishon hurídiko tambe i algemeen belang den su totalidat. I esei nos ta para pi, esei nos ta keda hasi sin buska pa ser importante, sin buska pa hunga ròl di ta hurista, sin buska pa ta den frontline, niun dje kos no ta importante. Nos miembronan, esei ta sentral pa nos. I esei ta nifiká ku nos tin bin all the way, so be it. Ta p'esei nos ta skohe. dor di nos miembronan. Hopi danki, Thaisa. Thaisa, masha masha danki i keda pendiente pa un invitashon atrobe. Pa nos tende kon stand van zaken ta, paso ègt ami kurason, ami si ta bisa mi kurason ta bati pa polis, mi kurason ta bati pa ambtenaar, ambtenaar ta esunnan ku mas a sufri, ki ora ku gobièrnu tin un problema ta riba ambtenaar ta e pikié, anto mi ta kere ku e lucha di bosan aki ta un lucha ku ta un Kere mi ta un lucha ku bosan tin ku keda strong kuné, keda fuerte kuné i no dobla paso mientras ku tur kos ta subi, ambtenaar so ta keda ba. Anto Angel, anto sigur ora San Antonio bisa ke ta yen plaka. Dat bai. Sigur, sigur. Bon, Thaisa, felis siman. Um, bo ta tin un palabra pa bo último palabra? Bon ja, sí, um, eigenlijk Dani Jos Henry no a bin ke parti di San Antonio, no lo maduna henter un uiteenzetting riba esei tambe, pasobra esei tambe ta otro un disgusto den kara di e di e ambtenaarnan, pero mi ke bisa di mes na tur hende un felis siman, uh, un, uh, Dios bendiciona y ilumina no, so, no, no solamente nos me, uh, mentenan, y, um, y duna nos sabiduria, nos, no solamente nos, pero tambe mandatarionan ku ta sinta, anto, Sigur, sigur. I pa nan por sinta manehá den pais, anto basta di keda bai pafó, pero sinta den nan pais i manehá, pasobra ora bo ta aki, bo sa kiko ta pasa. I basta ku laga e ámtenarnan keda sinti ku nan no ta konta, anto duna e ámtenarnan bèk loke ku nan meresé, sinta despues na mesa desnoods ku sindikatonan pa nos bai negoshá kon ta bai atendé e 2.5% pa bo pa bo por atendé e vakansieuren, treden, ku tur eseinan. Ke men di eseinan no ta problema, sindikatonan ta kla pa negoshá, pero bo tin ku bin ku e fecha promé di eliminashon di 2.5%. Dus señor Girigori, hasi bo bo parti tambe pa ku e 2.5% pa ámtenar. E normering topinkomens no ta interesá nos komo sindikato den sentido ku e pa nos e no ta di kòper atendé ku nos 2.5%. Esei pa nos ta importante, señor Girigori, ya ku abo ta esun awoki den e programa, bo ta skohé dor di pueblo pa pa atendé e bienestar di e pueblo tambe, ta bo ta bosnan ta kontrolá e gobièrnu, dus hasi tur esakinan na bienestar di e pueblo i tambe di e miembronan. Un felis atardi pa bosnan, un bon siman i tur kos bon. Danki. Isa, nos ta papia mama, tur kos bon. Ta yamo. Etienne, kon baña e señora Isa? Skerpi mane semper, na su punto mane bieu nan ta bisa. Um, ansioso pa wak ta bai resulta e siman aki. E parti di e 12.5% pasobra ku te ainda nan tin un plan ku Kit Martin a bin kuné ku te ainda no ta mi sa ku Quincy ta na altura di e plan di di Kit. No, mi no na altura di dje. Como ta ne señor Isidoro a splica na papi, na determina ku no tin comunica riba dje ku nan miembro. Dus mi no ta na altura di e plan. Ya, nos ta busca moda pa drenta pa haña e informacion pero mi wende no ke divulga te ainda kiko ta. No ta slack. Ah, mi ta respeta así tambe. Si. Okay. Um, Quincy, nos ta den recta final aki. Kiko Quincy Girigori lo bai hasi, pasobra awor aki nos sa ke bo ta haciendo kaba, pero Quincy Girigori como lider politico di partido par, kiko ta bo vision pa Kòrsou e próksimo elekshon bai ariba. So mi ta kohe periodo aki mas, so mi ta bisa ya, gobièrnu ki t'ei, Quincy Grigori ta lider polítiko di par, laga nos pone Quincy a logra, partido par a logra kohe asiento i drenta gobernashon. Kiko ta e kos ku nos por spera di bo? Manera mi a bisa ora ei, prioridat enseñansa, balor i ekonomia. Enseñansa, norma i ekonomia. P'esei mi a yam'el edukashon i desaroyo. Esei ta e prioridat ku ami tin komo lider polítiko. Bo mester yega, bo sa, mi ta mi ta haña awor ki ta un oportunidat pèrdí. Anto si for di oposishon mi por yuda pa nos yega na un programa di desaroyo na derecho mi ta hasié. Esei ta benefisiá mi pais. Pues mi no ta warda simplemente pa elekshon. Ta por nada mas skibi un karta, por ehèmpel, mi mes a manda pa minister BZK, sekretario di estado, komishon fiho, riba e tema di sklabitut kaminda m'a papia riba e proseso di restaurashon i ku ta nifiká invershon den desaroyo tambe i den relashon. Dus for di oposishon ami ta bisa nos mester ku e oportunidat aki. Wak, awor aki ta un momento hopi klave ku nos ta papiando riba relashon den Reino, ku nos tin ku hasi uso di dje. Pasobra mi a bisa nos tin ku Saka probecho for di Reino. Mi usa e palabra probechá, pa e no komprendé robes. Si ku saka probecho for di Reino, si. Esei ta p'e motibu nos ta den dje, no? Nos ta masha franko. Nos tin un historia en komun, pero e punto ta ku e miembro di komunidat di Kòrsou mester bira mihó for di su lasonan den Reino. Si no, e no tin sentido. Anto awor ta e momento pa saka probecho for di Reino pa desaroyo di e islanan. Wak, Engel, bo sa i Henry, bo sa ta biba na Hulanda aki. Klaro ku tin preshon, klaro ku tin inflashon ku tur eseinan. Pero e nivel, e forma ku e pais aki ta desaroyando riba tereno ekonómiko, riba vários área, no, nos por siña hopi i nos mester di dje na Kòrsou. Anto, un tiki riba palabra, den tur kos, nan tin vangnet tambe, eh? Ke men esun ku ta kai for den kaminda, ta ñe ku un vangnet. Mas Korekto. importante. Anto, esei ta nifiká ku nos por probechá i krese a base di nos relashon di Reino. Ta p'e motibu nos ta den, anto awor ta e momento pa hasiel mas ku nunka. Ta nifiká ku bo ta sinta sin bo plan. Abo mester tin bo vishon si desaroyá. Abo mester tin e vishon ki tipo di komunidat bo ke, a base di ki norma bo ke, kon bo ke yega einanan, ki tipo di ekonomia bo ke, ki tipo di pilarnan ekonómiko bo ke pa ki binti aña, pasobra ta awor ku bo tin kuminsá traha pa ki binti aña. Bo komunidat ta, esei abo tin ku presentá na mesa kua ta e pilar ekonómikonan ku bo ke desaroyá, anto huntu ku landa awor, òf huntu ku landa, huntu ku Reino, Bo a wak ku nos ta desaroyá. Esei ta nifiká tambe tin área nos tin ku hasi huntu ku Aruba. Nos área di kuido, nos no a papia riba dje awe, pero ta den un krísis enorme. Anto di kosnan hopi simpel ku bo por hasi pa baha gastu. Koperashon riba nivel di hospitalnan nos den Reino. Koperashon riba nivel di Prima di seguro de Reino. Shonan, a hiba kombersashonnan kaba. Zorgstelsel, mester salu. Na Hulanda ta dispuesto ki nan a tuma zorgverzekering over sin hasi kuido un asuntu di Reino. Ta dispuesto na hiba kombersashonnan pa tuma over ku ta babo gastunan di kuido mediko enorme na Kòrsou. Ta temanan ku nos no ta papia riba dje. Pero si nos koperá efektivamente den Reino, e yu Kòrsou ta bin karga e mihó benefisio manteniendo bo outonomia. Pero nos no mester tin miedu sí di yega na koperashon fuerte ku paisnan rondó di nos, hasi uso di Reino i su fortalesa manera mester ta, anto bo ta bay hiba na un desaroyo real pa e yu di Kòrsou. Entonces esei mester ta e meta ku bo tin ku logra. Ok, awor, awor pensi, um, ya, nos siempre di nos ta papia over di dje mas, pero ta algo ku ta den, ku ta den bullpen, ku un ora pa otro mester ser kristalisá, kristalisá te koho. Um, Kiko ta bay para di koho? Anto um, al final um, e, ta, e targetsnan ku tur hende bisa ku mester bin den dje. Ta preparando e targetsnan tambe pa nos por sa despues seis aña ku nos um, uh, inkrimpen, nos a bai dilanti den pobresa a baha, um, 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 forsa laboral a subi. Kon ta para ku koho? Bo sa, na mi pone esaki. Mester yega na palabrashonnan konkreto ku Hulanda. Pero e konsepto di koho, manera e tabata, mi no ta mira el ta bini manera mester ta, manera e tabata ei. Na mi ta masha franko, nos prome minister no ta papia un pia palabra, pero prome minister di Aruba, por ehèmpel, si a duna, esaki mi ta yama enfrentá bo komunidat. El a bisa claramente cu na augustus, no, na juli a dicidi cu ta bay duna participacion na islanan pa nan mes bini cu nan proposicion, anto e proposicion mester a wordo entrega augustus. Anto kesey a sosode. Pues e paisnan a entrega un contra proposicion pa coho manera e tabata riba mesa. Cu mi ta asumi ta den forma di un onderlinge regeling pasobra nan ke mira Rijkswet. Ami ta interesa na mira e contenido. Pasobra nan, manera un hurista, un professor a bisa nos dos aña pasá segun mi riba e tema aki. E di ku nos shana what's in a name? Den lei no, un ta kon yama e beisje ta importante, ta su kontenido ta importante. Kende mi por tin un onderlinge regeling ku ta mas pisá ku un Rijkswet, mi por tin un Rijkswet ku ta ménos pisá ku un onderlinge regeling. Ta e kontenido ta konta. Kende ami ta interesá na mira e kontenido di e proposishon ku esnan a presentá. Pasobra e kontenido esei mester por garantisá ku ta e puntonan di prekoushon di par, ku ta invershon. I desaroyo. I kana midiele. Pasobra bo sa ki ta e problema shonnan anto mi ta bisa un tiki fafelo pero nan nos ta hopi franco. Komo pais no dor ku nos tin asina tantu kambio politiko no nos no ta riski tuma desishon fundamental pa añanan ku ta bin. Anto esei ta parti di nos problema. Nos ta wak e siguiente elekshon a nos no ta wak e desaroyo di pais a largo tempu. Ke men desishonnan ku nos sa ku nos tin ku tuma pero no ta popular nos ta keda drai pa tuma nan. Anto p'e motibu e hopi bia Hulanda ta bini tek nos riba dede ainda. Anto gobiernonan di turno mi ta papia di e tema ora mi a papia di topinkomens awor mi a bisa foi 98 nos ta diskuti riba e tema aki sin introdusi un lei. 2016 a bin un lei ku ta topinkomens e ta ongeveer a bin welga general e lei a para. Anto asina ei temanan ku nos sa ku ta problema nos ta keda schuif na dilanti pasobra nos no ke dal nos kabes politikamente. Anto awor aki mester bin algu ku ta pone ku pa añanan nos ta mara nos mes ta tuma e desishon fundamentalnan ei. Anto esei ta loke Hulanda ta mira. Si nos no realisá esei komo pais, nos ta yam'é landspakket, nos ta yam'é whatever. Anto bo sa, Edel, na mi, na mi bisa esaki. Loke ta preokupá mi, no, esaki ta preokupá mi riba e ekspreshonnan di señor Silvania. No ku e jokenan ku e ta tira. Tin ora mi ta señor Silvania tin un sentido di humor, no, ku mi mes ta hari. Mi ta bisa masha sinsero. Ki dia el a post pa Facebook, el a bai, el a bai a un punto final. Ba ba Quincy gori gori su kason i sute dilanti di televishon. Ami ta hari, mi ta hari, paso ma nos mester por hasi un joke nan ku otro komo politiko. Mi Sigur, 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 sigur. Mi ta hari, e ta un sentido di humor hopi apart, pero Ora bo mara e landspakketten ku nos tur a mama ripití, señor Cooper a sali bisa ku e kos aki tin ku wòrdu hasi. Bo mar'é na Hulanda, na par no, esei ke men ke kos fundamental e bo tin intenshon hasi nan. Anto e pueblo ta bai bòltu kontra e tumamentu di desishon fundamental. Loke nos komunidat ta pasa den dje último tempu no, nos tur ta den doló. Pero nos ta kere ku ta un dos tres bo ta primi kònòp i kambia koi. Anto e no ta funshoná asina nunka minda rònt mundu. Bo tin ku bai hasi kambio fundamental. Bo tin ku bai hasi invershonnan ku bo no ta mira resultado awe ni mañan, pero bo ta mira aki sinku aña. E tipo di desishonnan bo tin ku tuma si bo ke krea un pais fuerte i no kos populista manera glas pretu, pero kosnan fundamental. Anto nos no ke tuma nan pasobra nan ta hasi doló tin momento. Ay, mi Dios. Haña e palabra ku Minister Silvania ta hasi na malu, pasobra kuenti ta par a bende outonomia pa landspakket. No, shon. Bo gabinete a firma e landspakket pasobra bo sa bon bon ku gran mayoria kos ku tin pará den e landspakket no ta Hulanda bin kuné. Ta nos mes a bin ku e puntonan ei na mesa. E landspakket na nos mes a entende otro. Anto el a kue nos mara nan na nos mes kosnan ku nos sa ku nos tin ku hasi. Ke men di no tira falta ni riba par ni riba Hulanda. E kos tin ku wòrdu hasi. Anto si bo ke trese kambio den algun di nan hasié. Pero laga e komunidat rekonosé si ku tin ku bin e fundamental, sino nos tur ta muri aki un periodo. Último di, di, último di mi parte, mi no sa ku balesa e stuk ku Lou Martinez a skribi, kaminda ta bisa gobierno tene ki un aña i mei entretanto a pasa, laga nos ban pone hands together, anto lo me wak patras, ban traha pa un Kòrsou próspero. Ba, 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 ki, ki bo ta pensa di ei? Ah, ma goste tono. Stop di tira falta. Um, echt, bo shona, bo sa mak mi mee como nesse cuatro años. Mi ta kere nunca bo sa atende di mi um, parti di mi boca e palabra mi predecessor, minister anterior, sorry. Ami ta minister. Ami ta carga mi responsabilidad. Ami nunca un tira falta riba hende um, um, minister prome cu mi. Anto, ta tin cosnan cu por bay otro. Ta un camino no, deci un aña y medio si bo mester por carga bo responsabilidad. Anto esey e mensahe cu mi a saca for di Lo Martinez su post. Shonan, stop di keda tira falta riba ken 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 den pasado. Bo tin un aña y medio sin ta caba, asumi bo responsabilidad anto goberna nos e pueblo ki bo ta haci. Na lugar di sinta discuti tira falta y echt mi ta bisa esaki di curason, sinceramente mi ta spera e capitulo di siman pasa ey pasa. Pasobra un cos si, Pa no te keda ketu mas laga hende bati nos. No, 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 no. Esei si nos no te hasi. Esei mi ta spera e mensahe a bira hopi kla siman pasá. Ku kada bes ku tira den, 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 den nos direkshon nos tambe ta sali sa de record straight si. Mi ta kere minister a komprende e mensahe. Pero ami no ta interesá shonnan den keda biba riba defensa, tira falta inter dia. Komunidat un tin net, net nada ne koi. Ke a Awa laga kuen si. pasa, ban goberná i dirigí e pais aki riba un otro nivel den siman ku ta bin. Bo ta haña si nan komunikashon ta mas mihó. Gustoso, to. Kon ku bai bin, bo sa ni ku kòrda si ku par, abo no, bo ta bisa abo no, oke, abo no. Pero par tambe, oh, basta tempu di gobernashon di ta skòte, ta skòte, hasta ora dònder bos kai ta skòte. Oh, oh. Of no, Etienne, bo ta kòrda mi ke men tu kota skotten. Mi ta kòrda, mi ta kòrda, mi ta kòrda e periodo. Ke Wild Rose mester ta Wild Rose ta bon de koe. Shonan, bo sa bak. Hopi kos si, hopi daño wòrdu hasi na pais den periodo hopi kòrtiku. Pero ku tur respèt si, mi ta kere niun hende na su mente bèi awoki por bin pretendé ku ta skòt di e pais aki den e situashon ku No, no. Awor Quincy, montaña ku Wak ami, si bo si bo analisá e kombinashon aki bon, nos mester masha sinsero, wak ami ta haña Silvania loke el a hasi ku e kobramentu di belasting, ku tur rèspèt, den temporada di Kenneth, segun mi Kenneth a kuminsá kuné, pero e no tabata uitgebreid di manera Silvani ta hasié. Silvani ta hopi hopi geliefd den pueblo tambe pa su forma di joke, su forma di komuniká, el a trese un elan nobo riba e gobièrnu. Pero loke mi ta sinti falta den e kombinashon aki, mi ta kere nan tin tur bon intenshon i tur hende ta duna nan ruimte, mi ta sinti falta di e bon komunikashon. Hopi kos ku nan ta hasi, nan no ta komuniká ku pueblo. Bo ta kere si nan komunikashon por drecha, lo tin tiki mas trankilidat den pueblo? Wak, bo sa no, mi por ta de akuerdo ku bo, pero kasi lo mi por bisa yori, nos tin un prome minister Silvania den e pais aki. Segun mi esei ta parti dje problema di e gabinete. Paso bo tin un minister ku ta move bèrdat hopi dinámiko, trata di komuniká mas ke riba Facebook, pero prome minister ku ta karga e posishon mes ta nowhere to be found den e pais aki. Anto esei amo a bisa ku ta falta di liderazgo. Di kere esei ta e problema prinsipal dje gabinete. Ah, esei bo tin rason tambe, esei liderazgo. Pero mi bai ku bo un tiki mas profundo, anto Kòrda bon, ma ma bisa anto mi ta kere den e próksimo luna lo bo bai tende di dje. Pasobra minister Silvania ta kobrando belasting agresivo ku ta hopi positivo, mas agresivo ku nunka. Pero ora bo wak e sifranan di kobramentu di belasting, bo wak ku loon inkomstenbelasting a bai atras, esei ta un señal hopi hopi doloroso. Esei ta mustra bo ku bo ekonomia ta muriendo. Anto minister tin ku tene kuenta, pero no biba sa ku di gobièrnu ta mata ekonomia, esei ta nifiká ku sa ku di gobièrnu tambe ta muri. den 2023. Masha masha lié. Entonces, mi ta bisa esei hopi eerlijk, hè. Pa dinámiko ku e minister ta move, tin ku tene kuenta sí, pero no hasi daño ireparabel na ekonomia. Si si ekonomia no krese, finansa públiko tambe ta bai kai den otro hopi lié. Entonces, esei ta nifiká bo mester tin un minister di ekonomia ku ta on the ball. Anto mi no ta mira esei at all, at all, at all. Ke men di mester tin balanse sí den e e e e salú finansiero di gobièrnu i e desaroyo ekonómiko di pais. Anto esei no tin nada ta pasando, nèt, nèt nada ta pasando riba dje. Un aña i mei kaba. A tarda pa nombra minister, awor ku e minister t'ei i ami no ta mira nada konkreto ta pasando riba e tereno ekonómiko. Anto al final de la kuenta sí, e pais su salú finansiero ta lanta i muri riba su desaroyo ekonómiko. Esei no tin Pero nos a kere di hay un par di shek nan bai Saudi Arabia ora mi bek nan bisa ku hopi kos ta bai kana hopi kos. Kuantu tempu pasá e kos si tin kaba? Tin un par di tempu no? Of e shek nan no por Net, hay avion net pa bin nada. Kòrsou. Korekto, net net nada. Anto atrobe bo ta mira ora mi a kritiká e forma ku e biahe a bai, e kantidat di hende ku a bai e biahe ei, ku tin ku biaha i ku minister di ekonomia tin ku biaha shonnan. Claro cu si. Period, period. Pero batayon di hende pa bai Dubai tabata gewoon dimas, dimas, dimas. Anto e resultado ta 0.0 pa Kòrsou. Quincy, mi no ke sera e so awor si mi tambe tin ku bai drumi, mi tin ku lanta tempran. Mi no ke sera sin un trabu ta kiko a bai robes ku presidente di parlamento tin ku manda karta pa boso a bisa boso a ni un plaka, boso a kaba tur. Bo sa Shonan, e korekto. Bèrgwensa, mi ta kòrda den e reunion kaminda nos a trata dos reunion, dos biahe konkreto. Anto nan mi splika si ku no ta e biahenan aki ta e kousante ku esei a kaba si. Nan mi bisa si hopi kla. Mi ke ta hopi eerlijk den esei. Pero e biahe pa Atlanta i e biahe pa Jamaica, einan nan frakshon di par a vota kontra. Nos a bisa no, e ta birando dimas. Wak Shonan. Chile tambe. Nos mester por abri. Ken, ken, ken? Chile, Chile tambe ta tin. Kua tabata Chile? Mi mi ta ni kòrda. Wak, mi tin biahe kòrda bon, tin biahe di Palatino ku mi no ta ta tin promé ke sei Colombia pa cannabis medicinal. Wak, Parlamento m'a bisa tin biahe mester wòrdu hasi, pero tin biahe nos mester mas krítiko kuné hasi. Ami no ta mira dikon tur kada dos aña mester bai henter un delegashon por ehèmpel entre traffic. Pa traha leinan di tráfiko, mi ami wak, bal biahenan di parlamento mester tin balor agregá. Parlatino tin un balor agregá. Bo ta parti di un un organisashon, plataforma internashonal di parlamentonan. Tin un balor agregá. Asina mes, ami ta bisa evaluá kua biahe di Parlatino ta nesesario i kua no ta nesesario. IPCO ta un plataforma ku bo mester invertí den dje. Tin biahenan ku ta nesesario, Shenan. Pero nos a kuminsá awor aki kada bia ku parlamento a invitashon tene ta bula bai biahe. Anto ami no ta kere de koi. Ta p'esei de e dos reunion a karga e nòmber manera kos ku ta nan a kabesá di parlamento. Pero mi a us'é komo ehèmpel pasobra mi ta keda ripití ku te awe si mi no ta haña hustifikabel ku bo ta bai biahe pa Atlanta. Sorry, ami ami no ta hañ'é. Pero no ta e biahe di Atlanta kaba sèn, no ta e biahe di Jamaica kaba sèn. Tabata paso a Aunque tin tuma cannabis desishon na di biaha Colombia na no tambe. planea kada bes kada bes a pone ku sèn di presupuesto di parlamento a kaba. Tambe ta un bèrgwensa ku tin ku awor informá Parlatino ku nos no por bin paso a karga a kaba sèn riba otro biahenan ku no ta ni Kibo di presupuesto Etienne? ni importante. Paso No, bo ma bai bisa, Parlatino ma, mas por eso ni aki. No bo tin ku bisa nan no, ho nos no bin paso nos sin sèn. ma bisa ku par en berdad ta vota kontra di entre otro Atlanta asina, ku Jamaica. Pero nos ta tin cannabis reis, pret reis Miami, pasobra ku gobierno ta tin un un principio beslissing ku nan a bisa ku nan no ta bai introduci nun cannabis, pasobra no ta nan prioridad, pero toch tur hende bai snuif wak ta kon, sorry, a bai wak kon ta snuif. Ya, bo ta serio so. No, mi ta mi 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 por ta de acuerdo ku bo. Mi por ta de acuerdo ku bo. Nos Para bai, toch? Para su hende na bai. Sí, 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 sí. Parta, parta tambe tin un miembro que bai. Pero eens, eens, steek aan de gobierno bisa que cos no ta prioridad, ki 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 tur Pero, no, no, pero un cosa, un cosa, na mi pones de kit, inanan tin un diferencia de opinión hopi clase entre gobierno ku um, ku ku, ku parlamento, eh. Ke men gobierno, minister a bisa no ta un prioridad, pe, pero parlamento si ta un prioridad. P'esei parlamento tumbe. Wak, como Sí, ni pero bon, ta un mi ta, mi deseo e ta keda toch. No ta tin nodi di bai e kantidat di hende biaha. Biahe no mester tabata un prioridat pa un komishon asina grandi. Mi ta mi ta duna tur razon. Anto parta bai. Bosan begroting tambe wòrdu teruggefloten pa tres miyon di mas. Kon bin un kos asina ta sosodé? Ku por sierto tambe nos a vota kontra. Wak, ami ta kon aki, Shonan, ami ku ta bringa pa Brei uit kandidaat i medewerker pa frakshon pa si kuater òf ta sinku ami ta puntra mi mes den ki pais nos ta biba. Sorry, ta gewoon imposibel. E kon no por ta prioridat pa parlamento. Anto amo a vota, nos a vota kontra eh. Den e reunion nos a vota kontra. Pero atrobe mayoria den parlamento ta disidí, anto e ke men di laga nan bai pega. Pasobra ku nan ta e kaminda si gewoon no por. Gewoon. Ami, ami te mira su pregunta, anto mi ke bo contesta mi seriamente. Um, bastante un grupo na Holanda aki ku IPCO, mi te acorda laatste IPCO, tabata tin e situacion caminda despues nos amigo Lennox no tabata riba un liña ku today, today ta traha afspraak, despues ta cambia afspraak den reunion. Konta ku e harmonia e bia aki nos por spera ku bosan lo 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 sali komo un front, komo uno i enfrentá e hulandesnan kon konta ku e harmonia onderling. No, mi ta kere nos a papia um, sufisiente, wak, semper bo tin kon nan ta biba meimei di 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 frakshonnan, ami ta masha um, franko, ta tin uh, diskushon uh, un par di tempu pasá tambe riba temanan, ke men di bo tin frakshonnan tin diferensia di opinion, pero um, Bia pasá tambe, mi bisa boso aki durante di IPCO nos a sali komo un tim. Ta ora sali IPCO i den prensa eigenlijk a bin a bin krea bomboshi. Ke men di, pero mi tin ku bisa sinceramente riba nivel di plataforma di IPCO nos a funshoná komo un tim i mi ta mira mi ta mira bia aki tambe bai mesun kos den e sentido di hermandad i di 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 fiha posishon komo Kòrsou. Ultimo ip ku nos ta, no, mi ta kere nos a pone hopi respeto, nos ta e úniko parlamento ku por a trese puntonan hopi konkreto dilanti pa ku koho, nos ta tin un posishon fiho ku nos a fiha, ku nos a keda pará riba dje henter e ipko, dus nos a saka kara di Kòrsou, ta despues den prensa a bin bombòshi riba konan innesesario. Awor, awor, no ta, no ta, no ta un prerogativa, pasobra makamanan no ta hasi koi. Anke ku nan ta di otro partido, nan ta sera un kabes, nan ta sali pafó tampoko, bati nan mes pa bo bisa ata mira kon bruá nan ta. Un ta bon pa onderling tambe traha e afspraak ei, so nan e kos ki ta na bienestar di pais, si tin diskushon mes nan nos tene den kas. Ah, klaro ku si, pero kada ken tin nan estilo di hasi politika si. Entonces esei si. Nos por papia cuanto ku nos ke wende ta sali toch pafó bai bai hasi ele. Anto esei kada ken tin ku karga e responsabilidat i pueblo tin ku mara nan responsabel. P'esei ami no ta kere den e tipo di politika ei. Trai kortina tin hopi diskushon den IPKO tambe. Por ehèmpel batimento di kabes diskutí no mos tin nodi pero skèrpi si. Pa nos por forma un punto di salida komo team anto nos hasi tur ora. Nos mester por hasi esei anto despues bin Kòrsou anto si tin kos ku tin ku papia trai kortina ta hasié. Pero no nos tin ku bergonsá nos mes dilanti di plataforma internashonal. Juist. Shonnan, nos a yega na final di e programa. Etienne, bo ta tin un lastu palabra? No, danki. Kombañé, Etienne, kombañé. Tabata un placer pa mi a partisipá. Bia pasá den entrevista ku kòke ta mas ku un par di aña pasá. Pa mi a yega di partisipá, mi ta leuk. Ok. Señor Grigori. Bon, uh, ami, pa mi último palabra, manera lo bisa, mi ta spera que si aki nos por ga over tot de orde van de dag y ban gobernar y atender tema nante y stop cu tiramento di um, falta bij bin. Um, ta spera gobierno echt focus riba esey. Um, anto, un bia mas, para prueba semper cu caminda tin cos cu nos tin cu duna aporte, nos ta duna aporte. Awo ki nos tei, pa sorry pa nos riba un liña aki nan na IPCO, bai bek Kòrsou sigui riba e mesun uh, trayecto. Um, Comunidad aki ta pasando momentonan dificil y tin mas ta bini. Lamentablemente tin mas ta bini, anto mi ta confia cu nos por duna un imagen diferente di gobernacion pa e comunidad eyfo, pasobra tin un caminda e comunidad ta bay falta di nos turcionan, anto no tin vota mas. Sigur, sigur. Ata peliger ey. Niun politico. Henry. Dus, Bon, ami, ami ke yama danki Angel na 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 Etienne Rosario primeramente Sigur pa den kuminsamentu ba klarifiká e situashon ku a presentá na Quincy manera tur manera tur ora ku hopi hopi kontenido. Danki un bia mas mi brother anto spera ku nos por haña bo un otro bia atrobe i bo tambe Angel tremendo programa. Danki pa bo tempu hermano. Sí, di mi parti tambe danki na Etienne, danki na Quincy. Un tremendo programa, basta informacion atrobe y nos ta wak otro siman cu ta bin aki cu nos por logra un hende di, di coalicion. Sí, hopi hende ta pidi nos, pero ami ta tin gana di meneer Today Angel, bijvoorbeeld. Sí. Pa nos tambe tene su opinion. Ma mi tambe tin gana di mi ta bel en ta kue, ta contesta app. Sí. Anto ja, e ta, e ta un tiki Of nos por pidi Etienne, nos por pidi. Nada preocupa mi, mi ta laga nada preocupa mi. Nos por pidi Rochelle, Rochelle. Mi ta mira bo ta duna entrevista ya bana, entonces eri bo ta mi telefon mo nge koe, asina mi ta mire. Mi ta pidi Rochelle, mi ta purba toch ke tene e balansa, danki señor Quincy ku si a bini. Etienne, bo sa kaba brother, keep on the good work. Thank I you. e siman aki, e siman aki djamars, kòrda ku nos tin e programa Masterclass ku Nelson Pierre. Nos ta ban atendé filosofia. Esei tambe, señor Grigori, ta algu ku a rak zoek. Filosofia polítiko. Awendia un tin kuenta di sosial kiko, tin nada mas. Ideologia, ideologia. Ideologia no tei mas, enton nos ta ban papia di esei. Ja dis despues tin e programa Shining Light ku kolega Giovanni Rollins y señora djarason señor Luigi van Nijte cu su programa Nos No Ta Nan, sigur cu no. Ta cual esey? Ta par of ta MFK? Etienne, bo tende programa su nomber? Ma, ma tende, ma tende, Nos No Ta Nan. Sigur cu no. Pa djaweps Spectrum, djabierne no tin nada ainda programa. Djasabra meinta ku e pastor Edward Yanga den Ebenezer, esei ta shetor i meinti Kòrsou. Sigui nuebor pa Tribuna Popular bo san ta ñe tende akinanan live. Ainda nos tin ku wak kon nos ta bai ke ku Etienne den otro pena wak nan live tambe. Sí, sí, e nan ta gusta Etienne su karo amo. Etienne ta komersio. Kiko ta noni? Djasabra atardi, Bijles ku Leo Capriles, un programa hopi interesante tambe. I anochi, Once a Cup, Always a Cup, pa nos sera e weekend kuné i abri djadumingo atrobe. Hey Angel, Angel, promé ku mi lubidá, um, djamas nos lo kombersá ku ku Nelson Pierre tambe di dies dies dies, eh? Ku ta ku bai su otro siman. Ku ta masha importante tambe nos nos bai bèk un rato. Correcto, señor Pierre na su manera, pero semper interesante. Bon, Jonan, un bon weekend pa bosnan. Danki pa bosnan, rumannan. Pasa ku boso a gosa hopi di programa. Te otro siman ku Dios ke. Den palabra kla. Sí, palabra no mester hopi, palabra mester kla, man. Konekt.